le laulau, ia e me se fo'i le paia ma le mamalu, ia o tupu mae o le F.A.S.T supporters, ia e le nei fo'i tūlangi o sini au se talia nei. Ma tau teo fōwhalofa mwhātalofa atu. Ma lo le fōlau manuia, ma lo le whātoa, ia ma lo le tau atai. Whawhelo i atu le paia lau whaingaluenga tutofia le atua, i lau sunga le tau simata ngā luenga, ia o le a avea fo'i ma tātou whailotu i le nei a fiafi, tātou te whaalele ai lupe o vi inga i le atua, e tusa ma le whātau nuino le nei wha moe, ia lau sunga revena talavou a fualo, ia o le tau simata ngā luenga, ia i le meto Tasi Samoa i sini i New South Wales nei. Le paia i le sua paia le whangaluenga tutofia le atua i so se whata whaitaulanga, so se tō vine, ia e mālo le loto te tele i le atua malana ngā luenga, e moni a upua le apostolo, se whatu mawina le la le leo tō au, ma le la le leo tō fōlinga, le anga o le nai whai o tō ma apa au o le tala le, ia pese paki mō whai whe au F.A.S.T supporters. Ia le tua, ia, whawhero ia tu fo i le paia, ma le malo o Samoa, ia o Samoa ua umana tofi. Au te mana tua ia le topule le mali e koa. Ia, ale topule le mali e toa. Samoa, o te arui fo i le palapala, ma o paia, ma o mamalu. Ia e ko salva tele, a wale paia i se sunga, i lupe whalele, pa ia i ainga ma lātou tama ma lātou ainga. Leu songa ia tū mua mapule. Ia lile sumat kalanga a koa lile. Ia whailea mo i tātou. Ave i ei pa ia ma malu le so i le tua. Ia awara tātou maftanga nei. Sau se taimi, ia na whalau i loa tu foi lea o le fonga o le tātou waso. O le foi o le a whaima MC. Ia awara wha moe le whamna tuino le 5 tausanga o le tātou vaenga whai. Ai o le taimi le nei, ia o te wala au watu ma le whaaloalo i lau sunga le tau simta ngā ruenga, Reven Talavou a fuwalo, ia mo le amataina o le tātou maftanga, ia e ala i tātou whai ngā lotu po i le nei tai au ma le whaaloalo lama, whaftai. O le whaia le tātou lotu. Ia le leia le tātou taltala noa. Tā ua fui le awanoa wa mai e le atua. E le au mawa fui awanoa whapea nei. Loutou sila mai. Ma mātou wa i atu. O te mua i whatalofa. I le pa ia ma le mamalu o le nei aso. Pa ia o Samoa poto. Ma i maunga te tele se i o i maunga iti. Oe u tātou mōri mauina le nei aso whapitoa. O le nei hoi aso tā ua.
Ai au no whaftai I le atua. Ona ua mua so ua wanoa. O te tai ai le nei sau ninga pa ia ma le nei sau ninga mamalu. Vi I ai le alofa ma le ang le leo le atua. O lo ingoa. Talavou a fualo yose. Mai le nuu lea o sa mata. Whaia ai. O ngā tuli. Ia ma le nuu lea o tufu tā foi. Ele le ialo tau sila fia. Ni u tau tau mate wha mea tai ta. O au salo pe o le tasi vai se fulu o tangata I nei e loa. A o tele o tau mamalu. Stei mua leo o tau sila mai ia tia. I lo nei tangata Faatuatua. A tasi nei tau sanga ma masina o nofo I nei li tau pitanu. Lea o sini. O tofi aia o le atua o te whaiwhi au I le au lotu me tu Tasi Samoa I sini. Australia. Ono le nei mafutanga o le aswhanau o le vaenga whai a malo. A wau le eise vaenga whai. O le vaenga whai o le malo le atua. O le vaenga whai le nā o te iai. O le political party le nā o le avea ia o ma minister o le nā party. E ta ua le whaperitania o le minister of religion. Lona winga o le party le atua. O le F.A.S.T furu ai le nei o tausanga. E a toi le tausanga le nei. O na vea o ma sui minister o na party. A ua lewa foi o na tamilo milo New Zealand, Samoa. Ia o stei mua le nei tō tunu. I ia le atua o le anganga whawhitai lea le nei tai au. Tātou te taltalano ai mafuta. Mulia ina ni fia manisi o anga o le nei aso. A o tātou mafuta I le suafo le atua. Na afu ai le nei aso matango fia. O le tātou tāpua I atu I le atua le suafo. O le atua le tamā. Le atua le alo ma le atua le anganga paia. O ai ese alua e le maunga I ova. O ai se tu mau I lona fioanga paia. O lewa I ai lima mama ma le loto mama. O lewa le nau lona loto I mea whatawa. Ma ua le tau tō whaole ole. Na te maua le manuia mai a Iova. Ma le ami o tonu mai le atua. O lana whaoletanga. O le aso le nei na whai e Iova tātou oli ma fia iai. A nganga pa iai. A fio mai a ma futa ina lau whanau le nei tai au. Ia e whapa ia ma papatiso I o mātou loto. Ina ia o mātou ma futa ai le nei aso. Mulia ina ni wha moenga wha le malo. Ai wha mua ma wha sili le vi inga o lo suafu. Talo lava ma le anganga wha maua lano. Fio maia tautou lua ina I mātou. Ia I ule nei aso le vi inga o elo mātou ta mai le suafu Yesu. Amen. Tātou pepese le kalesia me tisi. Lua se lau tolu lima I tātou fia ma tātou whawhitai. Wa o tātou wola pēr ma pota mai.
lei lalo. Tato wifo matatalo. E pa ia lava oe le atua to Tasi. Le atua o le langi ma le lalo langi. O le atua e pule au na whaia mea o malama. I lunga atoa fo i malalo nei. Oe o le atua mai le vavau. O le atua e o le whavavau. Oe o le atua e alofa fua ma alofa muti vale. O le amatanga ma le ngata anga o le alefa ma le o meka. O le atua o le tufunga ma le mati sau. O mea le lei uma. O loa lofa ma lo wanga le lei. Wa whaalia lea e di soifua ma lo mato wala. Na e awina mai ai Yesu ke riso le li ma lo mato whaola. E tongi o la ina le lalo langi mai mato tangata angsala. O le atua o le o lo soifua pea. E ala i le anganga pa ia. Tauto o lua ina le soifua ma le ola o lautangata. Whai lea ma tafa. E tai tama o ale soifua ma le ola manuia i le lalo langi. Whai ngata o lo soifua ma mato uola ai. Fo i le vi inga le wha manu ma le whaafitai. Ina ua e wha soifua manuia o tangata. O i mato uma o e o mato mafuta ma poto i le neitai au. Au wale wha moe ma le aso na tofa. O mato uta mama tina. O le au whai ngā ruenga ngā lulue i au whai au ma whalitua. Ia e lea ngata fo i lea o tupulanga o tama ma teine o alo ma whanau. Mato si i atu le tau langa o le vi inga ma le whaafitai. O na wale ai lava se tala whanoa noa e whanongoi. Manuia le nei tafa le lalo langi o lo soifua ma mato wola ai. Wa manuia fo i nei atunuu wa whai ma atunuu mato te ngā lulue ma au nā tuai i ate oe. Wa manuia fo i nofo a e ka le sia ese. O lo ala tuai na mato wa nanga i ate oe. Manuia si o mato wa tunuu i Samoa. Iona tai whale malo ma tai whale lotu. Le atunuu ma tangata lau tele. E ui o no lo iai to atu ngā o lo whea ngai masi o mātou watunu ona o na whai whale malo. E i o e lava ma te tonu o le winga leo so i fua malo mātou wala. E leo se mea mātou te popole pe atu vale ai. A o mea o e wha manatu ai ai mātou o lo sisila o fufonga mo anga le leimo Samoa. Mātou te talitonu e te leo tu ulafu isi o mātou watunu. O le vi inga lea ma le whaafitai lo mātou tuma. E le titi e awe no mātou sangavi ia i pe oe. O mea le lei uma ua e whaia mo i mātou. O au wha manu yanga ala ese le so i fua mo lo mātou wola. O tufu i tau whao o manuia o mātou o iai le nei la lo langa. O le so i fua Faatuatua ma le ola au auna ma le ola tau tua o tangata. I so se ala, i so se tofi ma so se tiute. Ua e tu tofi i mātou te ngālulu e ai. Whaafitai fo i le nei avanoa. O le nei fo i mafutanga. E ui lava o se mafutanga whaapito mo se Tasi o maenga whai si o mātou watunu. A o se avanoa o mawhai ei o na mātou poto ma mafuta. Ma mātou avatu le lango mo si o mātou watunu. E ala i upu whai o na malo. Whawhetai le atua i le ngā ruenga le nganga pa ia. O lo tauto o lua so i fua mo lo mātou wola. O afu ai o na mātou maua le loto te tele. E whaau au whiau mau ngā ruenga wa e te tofi ma wala wina iai mātou. E ui lava i na matapoto le fili ma le ali o le lalo langi e whaau sooso iai mātou. Au e awina mai lava loa ngā e fisoso ani e whai ma taito o lua ma tafa iai mātou. Ma o mātou fisoso ani. Pāwhitai o fionga ia o ai mātou e ala tuispa ia. Pāwhitai ngā luenga le tala le lei o whaatala le lei nai le lalo langi mai mātou uma. E ala le soifua ke riso le li mo mātou whaola. Whawhitai le maliu toi tu manu malo Yesu lo mātou wili whaola. Ua ta pena ai le avanoa mo le whaola tanga mo i mātou. E a mātou taritonu ma Faatuatua mo taria mo le loto whamaona. Tu maule vi inga le whamanu mo le whawhitai me le leima me sidi. Ua e whaava.
whaamanoa masaunia mo I mātou o lau whanau. E le onge sel tangata o tangata e anga sala lava I mātou uma e le aise tasi e tonu ma ato atoa I lumo lau silafanga. Wa ati lau silafanga lilo I o mātou tangata lilo taitu tasi. Ano ai o mātou whale tonu. Alofa le tama ae wha maa ngalo mai ai mātou. Awane e tu la fwa I mātou ne o mātou pa uatu le malai. Ia apa mai o ao la veai o tangata mai mātou uma. Ne I manu maa lo le fili ma le ti apolo ia I mātou. Ne I o mātou pa uatu le leanga o le angsala. Ma mātou whano ele ai o nau o angsala ma se o mātou whai. Ao ngāna maliu ke riso le li mo mātou whaola. Ma ngalo ai o tangata mai mātou whamula. Angale lei mai o elo mātou tu. Se soani mai ma mafutaina I mātou e lobo ngā. Tau to lua ina I mātou le wha moe o le nei aso. Wha tau mao le fili ma le ti apolo o lo tau mwhai. E sa ili au wala e le peti ai le so I fua ma lo mātou wala. Te talo le ie alofa mai e soani mai. Whamanuia ia I mātou uma o e o mātou mafuta I le nei aso. Whamalo mai o nai o mātou tamama tina mātutua. Le au whai ngā ruenga, whai whi au ma whaletua, ai maise o tangata. O mātou o mai mātou te si I tau langa e, wha fo I le whawhitai ma le whamanu. Whapitoa I le nei aso, wa atoa I le lima, na usanga o le vaenga whai, a le Faatuatua I le Atua Samoa Tasi. Le ie, alofa mai. Awana ia tu la fo ia I mātou. Ia whafua lor so I fua o tangata. Nei o mātou mātua. Whafua loa au whamanuyanga ia I mātou. Anga le lei a mātou fuanga ma whātitau. Alofa ngia si o mātou wa tunu I Samoa. Maona upwhai malana whainga malo. Au e te tu la fo ai. La fo tu pēr I o au anga le lei. E te alofa ma ia e fisoa mai. Taulu o I o mtangi, to se tali whaaliali, whaafia ina ai I mātou ma loa tunu. Ina ia tupu maola, ma ia manuia Samoa mo atai au ma lumana. Ma manuia I ona tai whaale malo, tai whaale lotu. Ona tangata lau tele, tai whaale nu. Ia ai maise tangata o Samoa. Ma manuia ona whanua ma ona lau le ele. Lona vao ai maise o lona o ngā sami ia iai o whamanuia mo si o mātou o tunu. Whamanuia fo I mātou o au mau ma tautua ai tau ma lele atu I nei tunu o lo mātou o nofu ai. Alofa ngia so I fua te ina pēr I mātou e o au anga lei. Ore mātou te talo lea I le neiva anga le aso. O ane mea ua le tā ua le tārusanga. Tadia mai a whamole e ala ia Yesu le mātou te talo. Ua mātou wole ma wala au tuai. Amen. Whafonga ini upo te whaitawina mai le whionga paia le atua. O le tusi whaitau o le nei aso, e tusa ma le tusi whaasino aso, a le kalesia me tisi, o le kalatia o lona matau pue ono. Whai upo e fitu e o le sefulu. Kalatia o lona matau pue ono. Whai upo e fitu e o le sefulu. Whaafonga mai au te whaitawina. Aua nei whaaseseina o tau, e le ulangia le atua. Awa o le mea e luluina e le tangata, o le mea lavalea e sele ina mai ai eia. O se lulu I la le tino, e sele mai eia I la le tino, le mea e pala. A o se lulu I la le anganga, e sele mai eia I la le anganga, le ola whaapavau. Aua nei tātou whaapalapala I le amio le lei. Aua ona po te tauai tātou te sele mai ai. Pe a whai tātou te le whaavaivai.
o le nei, ia tātou wanga le lei. Ia whatatau I mea tutupu I le aso, ma le aso. I tangata umalava, ai whaasili le ainga o le Faatuatua. Whamanuia le atua, le whaitawina, o ana fionga, tātou, o whaitawina, ma tātou whalongolongo ai, I le neitai au. O le autua o le tusi whaitawaso le kalesia, whaasino I le whaitau ngā tusi o le nei aso, o le autua whapea. E whaavavau pe a lulu ma sele I lale anga. E whaavavau pe a lulu ma sele I lale anga. Le a mose matua tātou te mawhau ia I le neitai au. Tusi whaitau le sa whaitau ina. Kalatia o lona tau pe ono, ala whai upe fitu, ma le whai upe valu e whapea lona whaitau ina. Au ane I whaasese ina utou. E le ulangia le atua. O wā o le mea lulu ina le tangata. O le mea lava lea e sele ina mai ai e ia. O se lulu I la le tino, sele mai ai e ia I la le tino, I le mea e pala. Au se lulu I la le anganga, e sele mai ai e ia, I la le anganga, le ola whavavau. E le ulangia le atua. Avale tu lima se fa moimoi. Ona fa pele upo to ina. Ua manunu le to aufi. A le tau lau se fa moimoi. Ona fa pele upo le atunu. Ua le onga tasi le futia ma le umele. A fai to e mati se fa moimoi ua faina. Ona whapele o upu o le tunu, to e sa le whao, to e ti mata le upenga, to e a fua se tai ofo. Ngase o kalatia. E le o se ngase a malo. A o le ngase a tala le lei. O le upu le ngase, e sau me le upu le ngase. A ngase le la au lono winga, wa le lama na me ai. A ngase le la au, wa whaifo le malosi, o lono winga, lau tuafa le whanua. A ngase le la au, wa aine ini seti, whaalafua. Wa lai o na whaifo, ma ngase le la au. Le olo le lao. O ina ea fua mo ye le upu leo le ngase o le tangata. Te tangata malosi. A wafea ina. E ni wha mai. Ia manisi mafu ang. Wa lai o na whaifo. Le malosi mo le olo le tangata. E a fua le upu le ngase. Sila fia mo tatou loa. Le ngase o kalatia, e le ulangia le atua kalatia. Le ngase o kalatia, na lauai e le apostolo kalatia, ai valea. O tau kalatia vale hai. Na e mau alfa mua mtau pachop. Le ngase o kalatia, Whapea mai ai le apostolo, ia naulu ai upu ai le tusi, ia kalatia. Ua uafo. Se ua uafo i le vave o na le liu esa ino o tau i le alofa tu noa ke riso. Ai whaasanga i le tala le leia ese. Whatoa ua tua le tua o le apostolo i lan malanga wha miso na le mua. Ai wha longo mai le tala.
furitua le tele o leo Faatuatua. Ai mafua mai le ngase o kalatia i ini seti manu ai niu atianganga le au tau F.A.S.T. I la tau ia no atu fai i tangata e le whaolaina o tau i talainga Paula. Aua foi tau te talitonu i le nā tangata. Talitonunga o le talainga le apostolo Tasi le ala i le whaoletanga o le tangata na o le Faatuatua ia Iesu Keriso. Ai o atu le au tau F.A.S.T fai tangata e le whaolaina o tau i le nā matalainga Paulo. Ai whaolaina o tau i ngā luenga o le tūlawhanu. O le ngase whaatala le. Ai whai mai le matua. O upu ia o te tau mawhai le apostolo e toe mati ai le ngase o tupu. Leo wafua ai le whiau le so. Aua nei F.A.S.T no tau e leo langia le atua. Wa o le mea luluina le tangata o le mea lea na te sele-seleina. A whai a luluina le tangata le tino e sele-sele le tangata le malaya. Whātatau i le au tau F.A.S.T. A whai wa lato luluina le tino o le lato i unga o le malaya. A o tau i o tau lulu whalenganga. Tau te sele fo i le ola e whawawau. Me leo tua le kalesia. E whawawau pe a lulu na sele i la leanganga. O le mea mautinoa ai le eise whawawau le lalolangi le nei. E fiu le tangata e tau mawhai e sa ili se whawawau e le eise whawawau. Pe tātou te whai mai foi o le F.A.S.T forever. No. E le whawawau. Ai whatoa whawawau pe a whai e lulu ma sele i la leanganga. O le tali le nā o le ngase. Lulu, sele, whaleanganga. Ia o le ngase a mālola iai Samoa. Aua tātou te whamamafa ina fua le vaianga. E awha ina i fua loso i fua malolo ina. O lo tātou wola. Tupu ai whewawe inga ma F.A.S.T a inga. Lai se sila le atua. E lese mea fau le ngase a malo. E lese mea fau. The political crisis. E lese mea fau o le mea leva. Tupu ai so se malo. Ai le tusi pa ia. O le ulua inga se ngase a malo lo whamawina. I le ulua i tupu o Israel. Saulo na le usitai le fatununga le atua. Na tupu ai maafu ai o na avese ina le atua lona nganga mai ateia. Ai tusi a ao i atavita e fai mutupu. Na ala o na afua le ngasi a malo le nao sau. Ua ia a piu singa le power. Ua ia whao ngasa se ina le pule. Ua le whao longo i le pule le atua ua whaila na pule. O le taunu unga ma le unga a ve ese ma le no whali
alu ese ma le ngango le atua au ola pe yo stangata e whaavale valea. Ta ua yo tala lea. Se fulu lima tausanga mai le taimi na whaawinda matusi a ao ai le atua i a tawita e whai matupu. Ai se fulu lima tausanga ma liu saulo. A le nasa fulu lima tausanga whai le pule le ti apolo. Ai tuu le fina ngalo le atua. So lau sulu solo tawita tau mo whai saulo e fisioti. Ai le mo whai ona o iai le ao po le lima o tawita. Le tangata roto mau lalo. Le tangata sa iai le anganga o le atua na tusi a ao iai le atua e whai ma tai i Israel. Ai se fulu lima tausanga ma liu sau. Ai Faatuatua mai le tu ainga to Tasi o Utah. A vea tawita mo Latu tupu. Ai Faatuatua vale ai lava whapena. Tau mawhai le tau songa o Saulo a Pinelu. E a mai le atali o Saulo e suitu langa i a Saulo. E tamo i sopseta. Fitu tau sanga. Sila mai le atua o le asese le mea. E le i tusi a ao le atua se i sopseta. A mea wha le ainga. Mea wha tangata. A o ina. Saunia i loe le atua le wala. Fatino le lona fina ngala. To a wha iai ta vita i le nofo ali. Ina o mai umai tua inga e se fulu ma le lua. Ma lato whaau ia te ia. Paua leo le tangata e whaau whaatolu. Whaau whaatolu. Tusa matala le tuisa pa ia. Wala no ta ora tala lea. Ina o se ei mai ta vita i le nofo ali. I le nofo le topu. O ia vava yatu le mānaia mo le matango fie. O mea ia lala ma nofo ai. Ma tau mafa ai. Ma malo lo ai. Ai vava yatu i le atua. O lo o fio i le atola au. Nofo i le frii. Pa mai leo ta vita. O manau te whaia se fale mo lo o tua. O le timu ia malaina. O le nofo i le frii. Ai fai mai le atua ia ta vita. Te le whaia le whale. Whaia lo o tali. A o le a o whaia se whale mo oe ta vita. I will make you a house. O le whale le nā. Fai mai le atua. O lo mā lo e whaamamau. Le mā lo le nā lea nā tau nuu i le whengai fōu i ake riso. Le malo le nai whaavavau na ave i le tangata lulu sele sele i lale anganga. O le ngase a malo mo le ngase o le tala lelei. O le aia se sanga mo le Faatuatua o Iesu i le titania mo le saito. Na alu le whai Faatuatua i lulu le saito. Ai o atu au auna. O tupu mai ai mo le titania o ola Tasi. O na o leo au auna o whai le whai Faatuatua. Na toto le saito. Ala leo o ola Tasi ane ai mo le titania. Whai mai le tala le whai Faatuatua. Na whaia e he Tasi e ita mai a te au. O le e ita mai a te au na ia toto ina le titania. Whai mai le tala a le au auna. La matou o se titania, whai mai le whai Faatuatua tu ai pea. O la lua ai pea. A o ina matutua, se le titania, e susonu, ai ave le saito, e teu wha le lei i loo whare saito.
A pena le tangata e lu. E lu fa le tino. E Faatusa i le titania. E Faatusa i le malaia. E tau nuu i le whawhanonga. O le lu le tino, sele e ia le whasalanga. Au le lu i la le anganga. E sele e ia le ola e whawawau. Le whamalosi lea a le apostolo. O fia wa o toe upua no whalongolongo ai i le taimi na pasia ai le lafo o le awhata apel malo. O toe upua le tai a le vaenga whailea auto. O la uli a le maritoa. O lau na lu e te toe sele. Whawhetai le whamanatu. E le whapito i se tangata ai mō tātou uma. Mō tangata uma, mō tai uma. O le e te o lau na lu, lau fo i le nai sele. O mea o tupu ma mea o tūlai mai. O le vaenga whaia le atua. Le au te la vea. Whapilitania o le F.A.S.T party. Atua Samoa o le F.A.S.T. Nā mene mai stat pat. E le o le F.A.S.T la Faatuatua i le atua. A o le whaamasinonga a Milton. O mea tāua ana po wheau tāua ana e lua o le tuspa ia atoa le la unga i whaiwheau. O le whaamasinonga ma le a Miltonu i a whaia. O le JR, Justice and Righteousness. O le wheau au tū ana na malo ai ma awa vau ai profeta o le whengentu ai. O le ala le nana lai o na masofa le malo. Le ala le nana lai na corrupt. Le ala le nana lai whatawhea. Whatawhea i le malo i lunga i Asuria e le toe a ele nata wheanga. Nā o le ta wheanga le malo yuta na oi Papulunia. Le ana toe whaai. Ai a fua mai na me uma i le tau sisia o le whaamasinonga ma le Hamilton. Justice and righteousness. O fua nao le nganga ma o le fina ngalo nao le atua mō tātou. E le ngata mo le malo, mo le kalesia, mo ainga. Aua nei si ia lesi, aua nei whasavalia lesi, aua nei sapaia lesi. Tusa tangatau. Whai le whaamasinonga a Miltonu tusa mo le fina ngalo le atua. Ai aua le whaia ma se tau iai. Aua nei whai ma sia ona siau mea le chief. Aua nei whaia whale ainga. O le whaamasinonga e fina ngalo ai le atua o le alofa tutusa. Tutusa tangatau ma. A maua se ainga, a maua se nua, a maua se whainga malo, a maua se kalesia. Le ai lava se ngase. E whawawau. Whawawau. E o lava na lau. Tele a mea ia e o le Faatuanga. O le 5 tausanga le nei o le F.A.S.T. A fia au lia le F.A.S.T. le 5 su tausanga lulu le nganga. A fia au lia le F.A.S.T. le 5 salau tausanga lulu le nganga. Na o ifo le tusi leo karatia le tau ma iei fu o le nganga. O le alofa o le onosai o le whamaoni o le oli. O le ami o mama. O winga uma whale atua. Winga ia na wao e Yesu lunga le maunga. Amu ia o tau pe au tau loto maulalo. Amu ia o tau pe au tau wangamalu. Amu ia o tau pe au whai tau te alo lofa. Toi a si mele tasi o na lama lo lea.
Fai tō fia e maomolo tū lua. Le au tua le vai aso nga ngana Samoa le na fai nei te le loa pera vei nei au New Zealand le sao al ngolongo ai. Ia malu lo sa falau i lang ma. A fia malu lo sa Samoa lulu i la le nganga. A fia malu lo sa F.A.S.T lulu i la le nganga. Falau i lang i ma. O lau a ia lea e o i whakawau. Ia malu lo sa. Aua ne i mama i oa, aua ne i mama i taloa. A ia whalau i langi maa. Ina ua e lulu, sele i la le nganga. Tau si sia le ami tonu, ma le whamasino tonu. Ono Yesu. Amen. Tātou whai u le pese, fitu se fulu mo le lua le kalesia metis. Fitu se fulu mo le lua le pese. Atua mamana Mātou atu nui Samoa, ma le lalolangi atua lo manuia le atua le tupā. E while mua e Yesu lo mātou whaola ma le mawhitanga, ma longu ngāngpa ia. Nei mai au le whaavavau lapa. Amen. Holy
Ia lea ua mautu atu ia le sunga fo i le tātou whailotu I lona ia e le nei fo I tuaso ia au mai sau pati tele al nā mo le wheau o le tala le le. Se makua paki, e si lea kune makua wha leo tele le kako paki. Oh, what a God! Ia, o pe ia no whai atu. Ia, lea I kako Samoa woman tofi. Tu taimi o whano ia, o le taimi la nei ia, o te fia F.A.S.T atu. O le whawhonga o le tātou waso. Ia, o le atu sao atu a I le Mike. Ia, e pa ua I fo I seanga tonu wa fo I le sunga I le whawhiangai ngā na whiangai ma le tātou whainga lotu. Ia, pa ia leo whainga luenga. Ia, me se fo I le pa ia o Samoa po te poto le yaso. Me la leo te fia F.A.S.T atu. Ia o le fonga o le tātou waso, ia o le tōwhai a sola ma wai, ia tia ki rifi, ia e maile fio anga o ti a vea, ia wale a fio tui a vii, ia ma le paia iusoli, ia ma le mamalu ia sale au mua, ia mesa upate whawhero a ierka ko MC nei, ia mo le whanga solonga o le tātou porkalame, ia paua tu e whaise anga tonu, ia I lau sunga, I le taitai o le sauninga, ia e meise le tātou maafutanga. Over to Sola. Ua uma o na whafuruewa, kai ao mo le aso. Ua whawheiloa I foi ma whakalofa. Le sunga I le pali kere. Ia o le sui, o le F.A.S.T, a sini Aiga, I Australia. Ia aua le pai o le kaiao, ma malu foi o le aso, pe o ngakako ia I ngei vaenga o le aso. A ele I whaia se kala. I ro wawa ma ro whanoano le pai o le kako wa kungu. Ele leile a ngai mai I le si kūlea. Wha mole mole. Le anga o ngā ua kaule ia e whaingofia I kako ngā ruenga. Le au mākukua, le pai ai pāu mainga o wharikua makausi soifua mākukua. Ia le leile a ngai mai ngai ngei e whaingofia ai. Ua umaonga momoli le palapa o malo. Ua kofi ko whafo I le lau o le kamaikai. Lele ua sau fia lele le mangu ngai kufiu. Wawe le mua I le kua whafkai le so. Longo whakukuile le pai o le manu. Ao kapa kingi ma momoli le viinga I le tua. E le susunga I le kausim kanga luenga. Reverend Talavou. A fualo. Whai masui o le afionga le kai fongo. Whai a suruape, niko suruape whapea le sui kai fongo le afionga I a pali o maupo. Le maualunga o le ofisa filifilia o le ainga whakukua I singi Australia. Pa ia maualunga I o ngā kupu maunga e mākou ke o whalofa ma whawheloa I ma whakalofa kuai. Lau sunga I le kausim kanga luenga ma le whrikua. E au le paia mauarunga awa le whiorsa. Sur kau fia ma le koa kau papa malu ya keo le ala kaua. E au le mauarunga la valea awa le fio fualo maungalo. E ala kai whakalenga whai maung. O le fonga usori. E a le lau kinga lau le leia keo le ala kaua. Ma lore soifua,
ma lo le langi mama. Whaafkai mo le upu. Whaafkai le fionga whakalai le akua le ua longo whaafonga o kako ainga. Ai maiso Samoa I langa whaafonga mai. I onga I kue fia. Ia foi le viinga I le tua. Le ua uma o ngai lulu le aveo. Au wā le upu le ola. Ma lo whaafkai di kapenga. Ia whaamungia le akua maua pere ko wha. Ia I foi whaamoemoenga mo usunga whongo ko whengisi. Ia aua mangu mea uma I le alofo le ri. E whawhero ai foi mi whakalofo I paia. Whioi o le tala le lei. Ia ki au kou le au whainga ruenga I so se whaka whaikaulanga. I le suafa pele o le kako wari whaola. Ma lo le soifua, ma lo le langi mama. Ia le alofanga le lei o le atua. Ia wā leo wa kako whei loa I lumo le ngu. Ai leo kua le ngu o le whamoimoi wa ka ngu ka larkusi. Ia ia le li. Le paia ia kumuomo a kama mainga o ainga kama kumuomo pule I kuau ma la kaua. Ainga le kai ma le vāo fonki. E le koeo ia isa ma kukala. Kai ngange fo isua ma le vai fongua foma I kulangi sa ole ma le laungiu sa ilua. Kama le mangua kere ko kor whale ulam. O le ngā lawa le whamboe moe. A wai le mawhai o koe suia e se kasi. O paia mai le vavau e o ai le whavavau. Ai whapiko au ngā whasikala. Ia a wāringa I aso ma le whamboe moe. Mo mori a koe le ngā whawhkai ma ko whakalofa koe fo. Ia le paia mauarunga le ofisa. Kei whongo mo longo sui le ofisa. Ia e maiso le malu o le komiki whawhoe o le kāpenanga. Lea ua ngafa mo le whamboe moe. Ia yaso. Ia Samoa I o ngā kupu mau ngai e le koe ai lo inso mākou. Leo, ai le leo le whaafonga le kākou Paul Kalame. O lea la o ri kei me whewura le kākou keke. Ia a mai au ngā whewura le keke. Ia au ngā poro whaasoa lea. Ia lea ngā leo alongo mai. Ia e wawe tu muri sunga ele. Kei kai por whailok, kau si mka ngā luenga mo Faatuatua. Ia o kei lore pa ia o le au whai ngā luenga, ia o la kākou. Muki mea whakasi ma kākou. A leanga whakasi. Ia a wānga I aso mo le whamboe moe. Ia maundua. Ia o mea la lea, ia leo au kou sila le keke. Ia o le keke ngā e lima o ngā whunga whale, ia ngā saungia, e le awhionga ia fui maono, le kamaikai o li. O le public officer lea, a le kākou whongo whaukua, ia maita pakpaki. O le kākou whailau kusi, ia o le whalikua ia I meleta, Misa, ia mai te paki mo le kākou whailokus. O le kākou keukupe, ia o le whalikua ia perise, vise sio, ia oi. Ia o le keukupe ngā, ia mai te kākou paki. O le sui keukupe, ia o le whalikua ia e seta, ia po le awhionga fo ia fui awa I lili. Oi fo tuafa. Le whai. Ia, a mai se kākou pakpaki. Ia o le sui whailau kusi o le komiki whafoe. Ia o le whalikua ia Sialin. Ray. Ia, a mai se kākou pakpaki. Ia o le komiki whafoe ngā o le kākou mafukanga ia o ngosire fia. Ia whapea le whakalenga ia mongo. Ia whapea fo I le fionga ia makaia. Ia le fionga ia kolefoa. Ia o lai kua I o ma le fionga fo ia whasavalu.
Ia mangisi foi o le fionga ia le kaua. Ia o ngisi vaenga ia o lea la fai loa mulmuriak. E vala waku ma le whaaloalo i lau sunga le whailoku, sunga tausimkanga luenga, le vau, ia sumaya, ia i ngā whiaura le keke, vala au foi ma le whaaloalo i le fionga le keke whongo, le kofai a suruape, ia whapea foi le sui keke whongo, le sunga ia palikele, ia o sui ia o le kako wainga, ia awa le whiauranga le keke, ia e wala au aku foi le sunga le whawhengainga le ia la kange i le whailoku ia sumai e whai masui oru le au whinganuenga ma rau whanwano. Ia, ele lelo kou soa kui kongu ma o kou kulai kulangai masangai lau whiula keke. Wafui mon, li, wari. Ia, o le a whaikau upu e lua, kolu upu ia aonga. Whiulai lone al keke ilo wawa ma le whaaloalo. Tas, lua, tau. Ia a mai se pat. Ia usula i o pise. Happy birthday to you. Happy birthday, dear F.A.S.T. Happy birthday to you. Manuia, so far now. Manuia, so far now. Lima kausanga. Aku famalo mal F.A.S.T. Semua Tasi tangan sampai foi semua teman malolo malo ya wega ya mas foi le filme que de fomo ya mal sudah now ya ela amai alole puleno keke o makua kurole le amongo i ka ku ka te fomo ya wanga sa moama ya fa ka po wa wani nge yaso ya makala kala foi le winga o ka ko fa moimoi ma fa mo ngakui o le fiku ko sa lima ko sama o le ka ko F.A.S.T. ya el ka komiki kamaitai sosomai a fimomo le la rua pule va ile fonga falenga piko ilunga a molmole ia ke anga ile failok le sunga kausim kanga luanga kasi lua koru fa
Ua ni tui bono mon. Ia, o le sifonga whalenga so i le lua wha mole ia le akea lea i le sunga i le kama malolo mang malo ia waita. Ia ai o i lo wava malo whaloalo. Ia, langa wat ar sunga i kama malolo mang malo lea nga i lunga male. Ia e iere kari kongunga leanga nge meange wale au le au whaingat wenga. E a le sila fui mongo e au. A? E a iere kari kongunga le a se aku roi kua i oro komiki. Ia la kou ke lufi le leima. Ia o ngā kufa mai loa lea o le keke i luma o le au whaingat wenga ia whapea foi ma Samoa. I le awa ma le whaloalo. Ia ai o le aku alo ia lo le ava ngoli ngai le kako kai fongo ia i le fionga ia suape ia wa se sa nganga o ngai aso ma fa moimoi ia pe o ngai lu kako wa inga fa kukua i le Atua Samoa Tasi mo lo fa lo ia su mai ma kan mai au. Whaftai le sunga le pule o le tau samanga. Au talenga sola. Ia ua maua so ua wanoa. A wale wha moimoi e tā ua e nei vaenga o le tau sanga. O lea ua o u saunoanga mawhitalenga o le aso. O te manatu fo. O le ale toi o iei se tala. Le nganga ma le whaaloalo. Ai, o te le toi vivi tamai le atu manua. E o te taia fo i ta whaitoa ma u whaofo lupe o le masina atoa. Ua o lea ua lou whala au te poe. Ua sa saua tai ao ai ma mau a fuati pa ia. Ma malu o le aso. Au te tari tonu. O lea ua uma o na whaalai au. E le tai o le sauninga. Sunga ia talavou a fualo. Ua umai o na te tole niu li tua oi. Ua maanawa fo le maanawanga o le ola e whawawau. O le tāua leo le aso le nei. E lua mea tāua na whai loa mai e le taitai whono le vaeng whawawhai. Mua o le lotu, lua o le keke e whamanatu ai 5 tausanga. Lea la o tino ma ua uma o le whataunu. E whaftai le lofa o le atua. Sa ui ai se tau whali liu ma se whautautanga sa ili. Foi ai whae le tau. Ka whea i le au au.
Wa o le atua o le pule fai to Tasi o le mua e le fotia. O le tau e velo o le mani noa e le tau. Whawhetai tele i le atua. O lea o tau lau o le Moimoi. Lea ua o le Moimoi ua tonu. O le la au lea o le soifua. Tau ai na o whailoa ma o tau tala i le nganga ma le whaaloalo. O lea sila fia ma sila mai Samoa. Ma le tele o mawhitanga i atunu mamau. Le ala lea o te whapeane ia tau ia ina ufitia o tau. Pei o le tala i le whale o pō mao i tūturu i tau a so o ona ta iau. O le whaitau a tō uli ma tō sina o le atunu. Ioi, e ui aina malu whanua. A e vili whaafu pa ia o Samoa. E whaingata. O oe o le mata ua whaalau whingata. O oe o le i ai vivia. Lea, tātou te o ai i le au tū o le nei aso ma au na au te. E anau whai atu lea ua umau na sau noa mawhitalai ia nisi o to o le taimo sola. O le 5 tausanga. O le whaavae, po le whaavaeina o le vaenga whaupufai. O le Faatuatua i le Atua Samoa o Tasi. O la uawa ai i tūlanga o le aso whanau. Wa uma lava wa tele mano noai tā ua. I le whawhonga ma le whalongolongo, i le whaatau ina o le 5 tausanga o le vaenga whaupufai. Au mawhau whapea. O le tala i le tofia ina o Petelu. Na tofi ma upu na whai mai. O te ati na e lau e kalesia i lunga le papa. O le tala a le Faatuatua i le Atua Samoa o Tasi au wala i le mawhitanga a sini F.A.S.T Aiga. Na tofia e le atua le lauli e le mali atoa. Na te whaavae le ainga o le Faatuatua. Samoa ma le lalolangi atoa. Ma tau te whaafeilo i atu. I lau fionga i le taitei fono. Lau fionga i le lauli e le mali atoa. Pa ia wa ainga i lua. Ainga sa tupua ma le ainga sa mali atoa. Ainga o mawaenga. Tausi ma pola pui e le whaletonu. Whatalofa i le paia maualunga o le vaenga whaupufai o na whaipule. Sui a whaipule. O le maualunga o le vaenga whaupufai. O le Faatuatua i le Atua Samoa o Tasi. Whatalofa i matawhale e fia. Le malo tele o Amerika, Alaska, Hawaii, ai mai se foi. Ia le sunga ia ausane ma le mawhitanga i Amerika Samoa. Whatalofa i Aotearoa, i tā whale fia. Whatalofa i mawhitanga i Australia. E whapea foi Samoa. Si o tātou atunu pele. I au tau susunga i taitai fono. Ma lau. Ai mai se foi o mawhitanga a le ainga o le Faatuatua. Whatalofa i le nei vaenga o le tāpenanga Samoa i le nei vaenga o le lalulangi. O iai le
Faatuatua i le Atua Samoa o Tasi ia po le Sydney F.A.S.T Aiga mātou te ofolofa ma whaatalofa atu i le Aiga o le Faatuatua i le lalolangi atoa. O le sinari poti mo le tātou mawhitanga au whaafonga ma i le paia o le mawhitanga ia mai se foi o le sila mai atunu ese. O le Sydney F.A.S.T Aiga ua uma ma maea o na lesi talaina whale tulafono le malo Australia e ala i lalo o le malo New South Wales ia po le New South Wales government. Ua uma o na whaataunuu uma vaenga e pei o na ia e tulafono nei e tunu. Lua, ua uma foi o na tatala ia na tustupe pei taile ien tupe. Ua uma o na uia foi a wala uma e masani ai ia te ngā tupe wha group o se whalaput patonga ese a ma tūlanga e masani ai ia nei foi a tunu man tūlafono. Ia ua uma o na whaataunuu uma ia vaenga pe o na ia i le Moimoi o le tātou Aiga Faatuatua. O lona tolu. O le mātou wa ai. I le lau ia whapefo i le komiti. O lea ua savalia i le ono se lau. Ua moa i le ono se lau. Tangata ua lesi talaina. O lona winga e le tai uma mai. Ai o fe ngai nisi ma fe au mangaluenga. O le lipoti lea o le mafutanga i sini Aiga i nei i le tātou mafutanga nei. O iai le Moimoi le tātou pepa e au na sila fia ia ua whata oto le titi. O lewa iai suinga o le tātou vaai i le whainga pālota lewa lumana. Ia lewa iai nei suinga ia e iai se taimi ia o na fonga ina lea o le mamalu le tātou mafutanga. O le vaenga muli. Wha mole e fia maua sina whailo inga le tātou laulau. Ia pea uma fuafuanga o le nei aso. O le tala lea i le nganga ma le whaaralu tele. Ia manuia tele le tātou mafutanga i le nei aso. Wha manuia foi le atua i le whaafonga ma le sila mamau mai. Ia ale Aiga o le Faatuatua i Samoa ma le lalolangi atoa. Wha manuia tele le atua i ia lau whainga luenga. Ia whaatamau Aiga pea au tau whinga ngalo wale whi au folfola. Wa Samoa o son manuia i lumana. Wha penga inga. Ia anga leifo le atua whaafua loa lau tau soifua. Ia wale soifua ua whaatawhea mo le atua. Ia o tapa au mainga, ia anga le atua. Maua lau tau whapa ia. Ia e lango ai. O whea le kalesia, o whea le whata alo e tāpua iai. Ia ino na anga lei. Alo whangia foi le pa ia ma le mamalu. Whawhalu pulunga le tātou mawhitanga. Ia aua ni nausia le tō o masolo le tō fue. Ia tū maualunga le launga wāwhale mawhafo. O kalesia ia mai se foi o le tātou mawhitanga. Manuia tele lava le tātou mawhitanga i o mtūranga whalupe. Soifua mai manuia. Ia koe mai se pakapakele ngale mo le sau wanga. Whalau loa foi o le kāku ke whongo. Ia wālo kou sida fia ma malamlama. Ia mai se foi o le mai Moimoi o Samoa. Iso se kafa lalolangi. Ia whapea foi ma Samoa. Ia o ngaua iai le vai malunga wai o lumawhale kulau na nganga. Ia awale kaimiringei e. Kaliloa le malukaiao ma lau whanloalo. Ia o lea umar kako keke wa reli ia o ngā whailoa mai lea.
ia whaavave for kako por kalame. Ai, o leo le a waku le uivi o le aso, inga ia whaingo fie ai. Ko ale leile whaafonga o kako wainga, ia ware whaamomoe pengo iai. O le ia makainga kako whaamomoe. Ia, mo le sida fia e kako ainga a Faatuatua I sini nei, o le porkalame le sau o le porkalame ang sau I Samoa. Mai le whailau kusi ao ao le kako ainga whakukua kalako ngapo. Ia, o le alala kako o ainga ia whawhaingo fie mea malawa. E le aia ma se me suia. Ia, o le whamoemoe la le wai ai whukunga inga ma le kei whongo ma le laulau mai se whoi o komiki la kākou le kogi makai a kulau le anga o lea ele I maoki mai o kākou kofi pe on sirfia la wanga sa moi o whaiva e iai le kei me iai le aso o ngā si vale o le whaipule malonga I kumalo o le mele le leile si la fia mai wa e whaafikai le kelo fingalo leo whailo mai. Ia leo o kari a kuia imi whailoa. O le mele lea. Ia o le whakai ka inga le ngei. E ka kalalo I a le kako mafukanga o le fingalo leo le kai whongo ma le laulau. E le afionga I le whongo whekalai o le whongo. Ia pali I ka eu li o matapau. Ia whapea foi le kumalo whasale le anga. Kasi, lua, koru, wha, lima. O whasale le anga manga kasi arko siva. Longa winga lai siva ngu mela kasi, lua, koru, wha, ile lima, ile se furu wafe. E oe. E sare kami. E sare whangu ngumi pe lafi le si kuores. Ia lea I o le mea al kako wainga I whapenga ai pe o le whamala mananga ngā. A e lea I se pe ang whailo aku se I maoki mai Samoa. Ia o ngā whailo lea. Ia sa ungi fola le kumalo whasale leanga. A o lor kei me le akakala ai. Ia o ngā whailo lea. Ia o ngā sa ungi mai ai leo le kumalo o nganga I maunga. Kasi lua. Ea o le whasolonga ngā o kako por kalame. A maea, sa ungi mai le kumalo vai singango, le kua sau, ia e lua fo. E whasol solo whapengar whainga o kako whamoemoe. Ia lea ua longo mamau aku e amaka ngā o ao le ango kako. Ia e le ise iloa ia I kumalo. Ia, sa aungi mai ai le kumalo o salenga kasi lua. Ia le kumalo le ala kau ai le I o mai o le kostel mak mai Samoa. Ia le kumalo palauli malonga I ku. Ia kasi lua koru. Ia whapenga. Ia le kumalo sa pekea kasi lua koru. Ia o le whasolonga ngā o le kako whamoemoe. O le whakawhiki o le whamoemoe. Ia o le kumalo leo palauri. Lea I ai le kausala. Ia Ana Rosa. Ia o le ngā kausala ngā Samoa. Leo au ai le inga I lau o kamaikai. Ia o ia ngā e whakawhiki o le whamoemoe o le kakawainga. O le kaualunga. E kaua lunga e le kako kai whongo, le lauli e le mali koa,
ia malonga I kumalo o nganga I whamaua. E le lei lale mangingo ma malamalama. Ia e whaingo fia eiru kako Moimoi. A mai ala le Moimoi o salafai. Mangkua e le sivai ir kako kawarunga male. E umalo le ngu leo sakupaikea, le whioanga o sakupaikea. Ia alu lor kamo I poru. Ia whako asiva mai lo le uporu. Ia e kakala lo ia lava uporu. Langa e sau savai, kauanga e awhi mongongo. A e alaku fwoi uporu kiaru savai, e ka kauanga awhi mongongo. E longo winga kakala lo ia uporu, ia e ainga o kai. Ia e le lelingo fouka fwoi malamalama ma iai, a mai a. Ia o ngā soolea ma le kumalo si foi o sa makau ia ma whalatai ia e whasolo whapele lungo le mea ia a uma sa makau ma whalakai ia o na sa aungi mai leo sa whaka le kumalo a ko sa whaka kasi lua ia so mai le kumalo si umu so mai ai ma le kumalo whale alili ia so mai ai ma le kumalo lo kufanga le kumalo le pao le fu e question mark ia so mai ai ma le paka fa solo mai le va fonki ia so mai ma ngoa ma ia le vai maunga ia o faleaka sa nganga a lofi ia po anga foi le rumoenga ia o nga kauarunga lea o poru e le afionga kai fongo o le fongo a le F.A.S.T fai a suruape ia ma le kumalo o farise le ama le fanga o nga koe foi lo leo kamo savai ia luloa sa ar kau pou a le F.A.S.T pa lauri malonga I ku ia e kauarunga le koa mangu le fionga lauri le marikoa malonga I kumalo ia o le fasolonga lalanga o le kako por kalame inga ia au alava nge isi ngumi ia e kau mawhala vai ta pen are you ready little bit good sound ma ngai al musika ia o nga fasolo I lolo por kalame ia alela oi sorry yeah, thank you, my dear Charlene, for reminding me of good news. Yeah, ilo wa male whanaro vaiangele. Yeah, o le kuanga vale, le olo iai le bathroom, yeah, mo tamaitai. Yeah, o le kulea, yeah, o ali. Io I kuaku yo, me le whavangole a wala. Yeah, mo le anga, yeah, mo le sirafia, le kako wainga. Ia mai se foi o malo. Ia. Alo whawhikai. Ia. Lau whakalenga mango. Ia. Ilo wawa mal whaloalo. La ngau lewa mai mo le manga o le sunga I le kausi mkanga luenga o le whailoko. Ia, o lea la ngau lea la kumuri. Ia, o lea la whaile la sau wanga. Ia, o ngā su lea makala ao la ua. Ia, ai alo I lor kaka wainga. Ia, mo le Moimoi. Ia, so pe o whailoak. O lo whailoak. Lava I kulanga we. So tuina foi pa ia mal mamalu o ngai as. A ua sopo foi mang vale. A wala mafua. O mafua o Faatuatua por kalami o ngai as o le sunga le pulo tau samanga. Ia leo o tulai le ava mal fanualo. Ia wa langona lava
ona o le whaaloalo mawalunga ua o mai a ma ue ia e tai ia le sauninga o le nei aso ia o se whaia ea lea pea no talano atu e mauanga tā ia e whafteitele le tōwha i le pafutanga sunga te whono e le tōwha asu ape a pia vole mamalu o le komiti whafoe ia ma le mamalu o le pafutanga a le F.A.S.T i nei sini ia mo le amanoa whaaulo ia o mwhaiai o na vea lo whatauwaa e whai se whawhitai i le nei aso e tusa ma le matangofie o le alofa ma le anga lei o le atua i le 5 tausanga o le vaenga whawhai ia o le ala leo o tula i atuai ia o nai iai foi nai tuangia o le fiafi ia ma le aso atai au o le vo whasauni mo nisi o whamoemoenga ia e fia whaise mata mai siva e leo se siva tele whaise mata mai siva ma lo matua ia e a matai ia o na matu mulia i lolea ia e alo le mafutanga i le whamoemoe le nei aso ia manu ia tele ia fuafuanga matau o lumanga ma whamoemoenga o le nei aso a walitia me uma i le mafutamai o le anganga o le atua o le a whawai le masiva i le tasi le afe tala. Alo whaftai sau noe lau sunga du. Tau simtanga luenga. Ia, the band, are you ready? Tawi! Ngako le ko umma sa fala pe o le upuri pa sa ngai ngo lu kele ya wan nge ya so mar sa wa ba ko fie e la suma e le tau kana luega fa pe fo il presidente rauso e a pele o sa ma ko kala e a kawia i la kuri ala va po e a mo le fa rolo fa kai mo sa wa e a me alo fanea o sa via te fomo e a fa per foi le fa sini ainga ya stadia nei e a wala suma le tausin karaluela fa per foi le farcua le presidente rauso e a le fo fa pele che cusi o sa via el kako mafkama pa lua le leo ia o ia foi ma le lua ka mafkama ia war ka sua
ia pa fo ia ku moka ia malo whanalo ia mongi teleni Moimoi ni ia so ia o le ana mai ma keke na mai ar fe au fake Hello, F.A.S.T of Kalinga. Subang Fakai. Ya, leo Fafonga kako wai ko Faatuatua. Ya, wai ko safao ki faminga. Ya, mano F.A.S.T. Ya, le la kakapai pesele sino lo mai foi le singa pese maru. Ya, wala karingori oile puvai. Ya, onga saungi mai no leo kako Moimoi pe mo fai ro aku kala lo ia. Ele fioma ele fonga fiklai e a fa perfo ele paia o le kumaro fa sale le ana kasi lua ko fa ka le lima ro fa no Moler kako kombiki or kapenganga ola manga mia uma o konkua famol mole a o sira fier kombiki or kapenganga ya leli sua ku ko la manga mia mai ko mole a vave maka ko nga ya vave fo famol moler kako kombiki or kapenganga sua ku ko ile kako mkuka ya wan fa solongo famol moi maro fa lolo. Ya. Elo le la sau ma le tau ma le kalainga kako fa Moimoi. Pasale le anga Tasi lua tolu fa lima ya le ko fa Tasi. Ya pole foi le anga fa tai ya no le manatu foi le fonga fe kalai. Ile o se fonga fe kalai ya pasale le anga le fonga fe kalai ya le mauto ono Samoa. Ngor kako siva ko ange ya pawal me o mi mikai fai fe au umange ya o lupe fa lele o mai ya le ale ku malo nge ya a fai o fa fonga mai lau to fa nam lo unu lau ko fa matua ya si mari umai e wala foi a ma si lo le ku malo ya le ya se fe ngai ma sa bo nga le makua lava ya ngam lo ulu makuilangi ya ole asi silanga le ma falo ya da mai ka ko pesenga ya le o mari mai na mula ulu ya wa foi le fonga ina foi yo le talaina lo ia ka ko fa Moimoi ngi yaso ya me spaki mo ngam lo ulu ko fa ma ko lo voi ya fa lupe lo ya le usonga a pule ya ole ri yo ainga ya me spaki mo le ri yo ainga ya ia lili ia
ke mangaku le a o le koe so whainga fōi le kai au ngei au wao leo ua mai a o ngā kalai ai le kalai ngai au mua ia o le whawhakai ngā ia i le whaikaulanga ngi aso ia ai au ki mangaku ia e le koe kau ke le sau whamakalanga o le au le koe paipainga whakupe o kau la whonga le pai a maurunga le kai au ma le aso o wao lele ua ngofoi au o lolo ia mauari i fōi kai au ngi aso mangaku lea ia o le a papa veloa e ka ko fa moe langa le fa rongo aku ola e fai a singa kele fa sale langa ngumera kasi lua ke lu fa lima ia ke no ele ka fa ilo o le fonga fukalai ia ele ko e popla e sa ka fai le si vai nga F.A.S.T ia ke lo la wa kwa mausalia ia le li me le ka ko ke lo ai so se mea e fa vai le kua e iai o ngā e maure le iai ia malo whawhikai mga kulea ia a whai o whaalongolongo mai ia sao ka mai kai whasara le anga ngumera kasi e o le lima ke loe ko lima ia whio mai o ka koure la sa o ke le whai aku se kupe a makai langa o mele manga i e mole me fore e le ringi me sau ia a e oso whafua sei ke loe siri aku ngā o le wha sao o le mela lea ia o ke whapea kua i o leo whaalongo ia i sa leo mua whema i e se furu afi i e se furu afi re ku maa lorongo wingana pe aia mas meo se lima afi ia mea rako whaia kua e whamole mole e le mo o mia e sunga i whawhea ngai ngā mare lau ngei le mea pa o langa i whaisi i o i se pa o aia e saua mara kama fo i le langu mea maka e whapea ia e mangai ngā ia mea le e le anga whainga kere o lau whamakaranga ia ako kere sawavari ai o le mea lea whaasara le anga ngumera kasi ia se ia o i le lima ia sau o le kama lea o le lau o le maka lea mangai ia lau kilkilo e langa ka fui lea ia o lea la amaka i le ia i le ngā lea ua whukalai mai ia pari i o le ngā la ia ka kou ia mangai pia i le i pia mbau marika ko pese fui lea ia la waki toha ia o ngā e si vai ia i whaasara le anga ngumera mua e kau le lima ia a whai o leo whai kula u whamakalanga ia susu mai loa sao ta mai tai ia ai le ngaka foi lea ia leo sao ngō aku ia pari o sunga i whawhea ngainga i o ke maramana mauma ia ko kere leo sempiro ke vai o kinga ia o leoka ia o lako umanga ia susu mai makala mai au ka ko siva ma sa ngai aso ia wāre whai ronga inga o le kako waso whangau ia o le kala lea ma le whamakalanga ia la wakiri toa ia e a ngai mai loa ia sao ka mai kai ia i lima ia mo le kako siva au e ke sao se me pao ka mea ne pao e a kako siva ka mole e a wakakalaro ka kai au mai ma se siapa a mormole mai se siapa e uma
Wai lo foi paua io I kumalo yele pu foi le maka e vave me al fasalele. E a whaftai whaloalo, whaftai lo kōkali wala au. Okay. Ia, kei lola ngau a pasi aku le kako keke o le asu whangau. Ia a whai e maua loa, ia ua uma ngā whai whamangalo, ia manguia le keke o le asu whangau. Maro whaloalo kere. Ia, mori whamalo, mori whawkai le kumalo o le kako whangwhikalai. Whasale leanga, ia whainkaa. Pa ia maualunga le fio a ingo kupu a ingo ngofo. Ia a ingo kama. Ia suru mali e ko kama malo. Ia le maualunga o le. Te maloa kali langi longa malo. Ia le maualunga lea wa le fio kupung kausi. Sa foku la fai. Ia fio ka pau ka ua o whasale leanga. E mamalu I koko o fuifaku. Ia sa la fai. Ia malo whasale leanga malo whawkai. Whamungia le kua I lau kou soifua ngā rurue mari whaloalo. Ia o lea la so ai ai kumalo e manga o ka mai pese la kou kumalo. Whawso kai mai le kako TJ. Ia le sunga e pritat whamoli moli. Langa I whainkanga whasuia I le pe o le kai meo leo ke kango I le kikala. E whaingo fie a. Ia o le whalinga le mari whaloalo. Ia. Pea umatesi kausanga. Ia o lea la soloa markako I kumalo o nganga e maunga. Kasi lua. Ia mankua fo ia ue whale mamrama ingu. Ia o pakamea e kausale ia. Ia o ngu ngā o lea na ka umaya e kamaloa. A maea ia o ngā solo lea ma le kumalo vai singango po le kuasau. Ia o asau I whan lima. Ia o whasolonga ngā o lea vaenga. Ia malo whaloalo. Ia, malau mari whaloalo le kako I kumalo. Ia o ngā maunga kasi lua. Ia, sumai makalamai au. Hello. Kalofa Samoa F.A.S.T Aiga sini. Happy birthday. Ia o pa ia malu Samoa. La o le koe o iai. Le wo umanga folasia le kai o le saunginga sungal whawhengainga. Ia le afuinga saungoa iai le MC o kako mafukanga. Ia kai ngange kai fongo. Ia o makaiangi masa kolpai. Ia o le wau polo fu I mai sa le aula. Ia e kakalo aku le kako nganga I maunga kasi ma le lua. Lo fangia sia o ao ia sia wamuli. A fio mai. La fu mai se kako kala. Ia warsi wale kumalo. Malo faro lau whawkai. Alo whawkai. Ia kako music. Saudi!
Oli whamaloma le whaafkai. Ia ngangai maunga. Ia kasilua. Ia ole mawarunga wale whio a ingsa kuala. Ia machifoi. Sa peska. Ia maurua pau. Ia mamalu I koko vai kuku. Ia sa le aula malo ngangai maunga. Malo lava whaafkai. Ia ole aso ai loa ma. Vai singango. Ia kasilua. Ia o asau I whanelima. Ia malau ma le whaloalo. Ia sui or kako kumalo ngā o vaisingano. Ia pore kumalo asau. Ia o lo wavangoa ringai. Ma lo whaloalo. Ia, okay, loa le kau mai le kumalo leo. Fea. Oi. Ia whaftai lava mo le awanoa. Ia ole itu malo nei a vaisingano Tasi lua. Mai a sau, au wala, ma vaisala. Pa solo atua ia sa tau e tau I whale lima. Ia, o iku malo whaingei. I leo ko yangina kou sui ko kongo le. O le vaenga wha au kwhai. Le leo ko whea mea lai ka se ai. Ia, a lea la, o le a whai lava na mako soso angi. Lang wale vangkau kua maile. I le mafukanga nge ya le F.A.S.T. Ia, o lea la o le a maka na mako wip. Kako lava mai sa la whai. Si o kako wai kasi. O mai e sosoangi mai le ipolo makua paua le or kangaka o le kongol mafukangange. Ia mga inisi e ko luai kua I. A maka me aringa I mafukanga e paua ai o kangaka. Ia para awa kwai mal whaaloalo. Ia or kako siva le ngai. Ia le ale ka wakua. Ia le ngumela le kupe. Ia la ko whaafonga e skai muli muli. E opa male afe. Ia tchuu! Isau Alo whaafakai. Kako I kumalo vai singango, I kumalo asau, ia. Painkan pa yo Aiga, misi foi o Pauliku, ia. Malu I koko, vai o makia I kuau, ia. Malu foi a ke ori ka puaiga, ia. Malo lava whaafakai. Le kako komiki, lau whionga kai komiki, mango a whailo wa lava lau kapenganga. Ia o ngā maka lo lenga si mailo wa ao o ka kala fo I ka sapa. E alang kau ka fiofi sapa ngai ke wa ole I. A wai
E koe kiki au for kai me ai whakau ai mea kakou. E a o mea lana ngase koe kiki a moku sa la whai. E a ngasau lo leo tapa. E a ma lo la var kakou Aiga. E a o le ku malo sa lenga. E a o po le ku malo foi ngei o sak paikea. Kasi le ku sak paikea o kau le ku malo sak paikea. E a o lo ko wa ngor nge pesa o ya. Ma lo fa lo kasi lua. Ia isi wao ia nga isangonge. Ia o le whaninga lea ma le whaloalo. Ia welo au e leo se sa whai leo se uporu o le mangua. Ia walau ma le whaloalo le kako sui mai isangonge po salenga Ia salenga. Ma lo whaloalo. Ia waftai fongo le aso mo le avanoa. Yo au nei e sa vetu velua. O sa lenga I fonga savai msangoni. Ia e ele manatu. Ia. O le fio ta wawa ia tun sa lenga. E mo si le fia ia o fai mata sua ia o lo I tono le F.A.S.T terminei ia o le sunga ia olo. Ia. O leo te fea leo tu tau fau. E leva la ngona ia no leva ona I tono le pati. Ia o lea lea. Ia. A fio mai a salenga lua, ma salenga momua. Ia a fio mai tatu siva nei. Na o se lau tala le la amatel siva. Ia tal tono e umafe ta la va le fa lo me fa lo. Ma sta to pese fa mo le lo. Lenga. How we are going. What's our vale manoia fa amore. Please on the track. Balor kalo fakasala kako kumalo salenga ya boleh aku famalo mal fafkai ya wal payo boleku ya malui koko oleku malo lavar fai kaulanga ya ole ala kako mai pe on faya ko le question mark ya sak ala kawa ya le ala kako mai ya sak pakea o palauli o le koifo iai me ngai pu mai le kako fasalonga o le kako MC kasi ale anu le fanua e oi ia le kumalo sa paikea kasi dua koru e kasi ia o le ala wa uma ia
foi le yo la ko sui foi la ko sui la o la nga lai sa wa lisia io menga ia nga am la ko sui o ke la wa kua oi le wa mo ya siaka Tolu le toi si le o le usa no tato MC le ya fiaf ai fa pe e se satu pai tai fa le mal malama tele le fa so longa tato a fu di sanga nga fio se kala fa ka le fa ya a mana pe fa la fo le sangonge sa pai ke pe fa ngo fio to malama fo le ai fa mali atu ia kan kong ele o se tau vanga tato me le fai a o le anga ma le fa moimoi o sia mea ia ma sia mea ia tau fai nei va tau fai nei ma ftanga lo tato fai ate le ia a fa pete fia sino ma fia sa ia ele tau atu se tupe ai o le mea lava la fai tato lima ia ia vi ia le tu le fia ya mo li fa malo mo fa kai vai para ya chaka ya na sai ka mo Paula ya mo le fa malo mo le fa kele le kakau fiara i sakpekea ya ma wolunga wala fio sa mo le oi ngalo ni mo ya va sa va mo le vai ki mo le vai mlae ya mo malu lau ya ke oi le ala kawa o le ko le nga fa kai ya o ke lo le wa u mo sa la fai o le oi so ia ko ke fala vela vai wa ko fia si siva rea ya a really lorca ko komiki le wa ser ka ko sa polu le la anu ka palolo ya mai la vai ka mafa ngai luma vai snack le ku faku se o me ale abi o ka ko wa kasir ka ko wainga se va ve ya tape se va ve time ya le la lula le ya awale pe se va ve le ka ko break te vai fo ya le ofisa ma le la ko fa ma ponga ngai me anga wa mau ya se angale le ngai yaso ya mori tiro fia ya le ka ko cameraman ya le sunga ya moimoi ya fa pe fo iso fa ko Paula ya wala pa so skaimi so seaso wala ba ko ke mo mira ya fa so kai le F.A.S.T ya wala ka mo kema ya la ka ka ko pese le vai foi ai mo si lo fia ka ko F.A.S.T
O lea ua sui li kaimi o le paloka. Lea na foi lea lo koe fuia i ongo fufuanga. Ai o le kaimi nge whalau I loa. Ia lau deposit mo le pasese. Awa nge ave umai o ai le lei fai maanga I marikako wheno kusi. Ia awari wha Moimoi. O lea ua fai ngaruenga I wheno kusi. Ia mo le deposit se lau kala. Ia awari wha Moimoi o le kako malama. Mea la lea, ia, lei le longo puiari. Inga ia whawhai mo fiai. Ia, merci. Taui!
Ya mai le mami. Ke ai fo le mura mo. Ya baro ka ko fia. Ya. Baro kasi ya ga ko se fa so fia. Ya baro. Ya ole wa. Ai mai po. Really loa kako whakanga te o whai ako kati ne o whai e o mana po se roa. Ea, whanaro nau, man kai komiti, mano, ea man komiti o kapinga. Ea, alela, ai mai roa kako kumaro ai kai, ea nanga whaikara. Ya saya punya saya tak lalu itu ya saya jadi ya kau menunggu. Semua. Ya apa ni mafoi ya mau semua. Kalau falar o F.A.S.T. F.A.S.T mo le avanoa i fonga le aso. A le solituina fo le paia ma le malu Samoa o poto. Ia e whaatalofa ma le whaaloalo ainga le tai. O ainga le tai ia o manono. Pa ia le tō whaoli. Tō lua o tūla whare. Ai au fia ai. Muri whanua. Sa tui. A polima. Ia mamangongo a kua. A whaina o i ini muli whanua mani a polima. Mani sātui. E anga o lea e tau wha mau popoi. E manono le a wha moimoi o nei tai au. Ia anga o kau wha mamongo e penga o whaleu. Ia pa ia ia le a tau al sa. Ia o le a tau al sa le tuturia lea e wha a iloaina le wha moimoi o a inga le tai nei tai au. O le asa se le. O le mea tawa. Tātou o le au tua le asa o sau noa. Le sunga le tau sintanga luenga ne tai au. O le vaenga whai fuena a manono le aso nei. Vaenga whai le atua. Sao? Ia, sao ia surpesa? Ola whanalo F.A.S.T. Ano F.A.S.T. Ia ora ia kai por cirurgia ia ora sui fong sai. Neskrega ia o fala. o le whalinga lea mo sānganga lua
le wo mai whalinga malo whaloalo ia whapsokai le whikalenga ia se wai. Ia whamolmole le kako ainga e sanga ngalua. Ia ngā le ngā le whikalenga ia se wai. Ia moli le whamalo ma le whawhikai le kako ainga i le kai. Ia pa ia le ko whawari. Ia le kapungu ma le kuilaepa. Ia maua lunga foi le sualo le malikoa e usori ia le pauli ia lalkai ia fuki maua pau su foi ia sau makoa ia tausi vakele e fuki maua pau ia malu le ainga kai alo fafkai ia o leala kako o mailoa i le kumalo malosi ia o sa makau ia mafale la kai me la lea ia valau ma le whanolo i le sui o le kako i kumalo fale la kai ma sa makau ia su mailoa ma kala mai ao ia le o saul komiki ia wawai. Ua moana o whawhtaia le pa ia le nei aso. Le sua lau sunga le tetifono, lau whtalainga suape ma le tau lau lau wafono, le komiti whafoe, moana no whatofi, ai maise o le pa ia o Samoa, le e mai o le tala lea. Le pa ia o lau whai ngā luenga titofi, i onga tūlanga whalupe, nu atu. O au tau o whengainga taulangi e nu mai ka le sia. Lo wai le tua lo tau i whaatalitali. Nei aso ma le pai o le tātou Moimoi Samoa te le toi whalo ina le afa o le upenga lawe lawe o Samoa. O le wa umua ona pau le au la fulape whape foi e tanoa whasau i tai ma komiti o le fono whawai o le F.A.S.T i Australia nei. Whainga tā Samoa o pa ia la mai lama le vavau e o lama le whaavavau. Pa ia wa umo na tuu lau pua. O le ngafa fo i wa lewa o na manoto i le sami le loto. I le toi whaangota tā whiti ai se tautai i o ngā sami wa umo na whataoto pa ia masaa whai ngā o Samoa. Le alolo tulai le ava tele ma le whaaloalo. Whaia umasui o le i tu malo sa matau ma whale la tai. Samoa ma lau whaafonga. Io lau whai ngā ruenga o te asu atu vai malu i puenga. I tūlanga olo i eile tātou whai ngā malo i nei vai tau. Te le toi tau whaari atu, nesi tūlanga pe o te toi tau whaasira sila sa mua i lona sila fia. Te le alo foi le ato le niu. Matu malu i puenga i lau tau whingalo, pa io lau whai ngā ruenga, pa io sa mua i tupu mai. O le asau tau seu sila i le nei tu malo mana na whaafoina o le tātou whai ngā malo. Sa mua, o te watu vai malu i puenga, e leo po ase lilo. E tai o le so, pai a umasui al pai a ainga. Sa matau mwhala la tai le pai a ainga tawa ana, ma le Latu tama. Hia foi whale la tai a meiso tui vai ti, ngalu e wha o le tangata o le vavau. Hia o le ainga e tau stupu. Hia foi lau whionga whalu ma le pai o le ainga tau suoli ma tama tau sala. Ai meiso foi o lei tu i le vai. E pai a le tau wha o le usuoli. Ma le tu ainga ma le tala o le whale ia te oe le umuenga. Ia fia foi le maupu ia tai tele wha pe foi alo ta malelangi ma le fio fia me. Ia ai meise o alo whai malelangi. Malu ia le umuenga o pai ia nao le nei tu malo. A wau tu la e whaia umasui e whai mawhonga tau mori o pai ia o ainga ma le tu malo atu e sa matau mwhala la tai. O le mātou siwa le nei. Au te wala watu ma le wha alo e lau fionga whasawalu o oe o le tamā matua. Ia. Aia ia tanu wasa ia wai tūrua fo ia ana. Mea lea fio mai ala ufionga e te sa e whai mamana ia. A o le sival nei le nei tu malo e amata i le lua afe se lau tala.
ngal whaafkai mai ngal whamalo. Ia ni paia maualunga ka Aiga. Ia lea le malo. Maualunga le wharwhiko la inga kawanga. Ia me te whod whau solim ngafa. Ia leo mwenga ia kioe. E ngā lue whāma, lo salongo malo, le ngā lue whāwhikai lango. Ia, whāmanguia le tua. Ia, o lea ua kākou se e mai le iku malo sa whaka. Ia, sa whaka o sa napu i muriwai. Mea la lea, ia, walau ma le whāloalo su sa whaka. A maea, ia, o ngā so lea ma le iku malo si umu. A maia si umu, ea o ngā so lea ma le kumalo whale alili. Ea, we're ready for it kako kau mawhikanga. Ea, e lelei lone a maka ngā pasi mai. O lea wo whasoro i ngā ifo mai le kako. Le la o mai a le paka. E umaroa le paka ko kuila kako ka ape. Ea, walau mar whaloalo le tātou tumalo sa napu ia po sa whaka, tasi, ma le lua, ma lo whaloalo. Ia a whai wole ai, ia o lea lava e lava kaimi e umanga ai koe siva. Ha? Oi? O ia whawhikai o lea ua Mali maia pa ia o kākou a inga whāsi sa whaka o lo whālolo. Ia, o pa ia sau tō Atua Samoa nā ni tō i se whamtalanga. Ia no le whalongolongo mai lea ia se sa whata ia ia nao sa na pulei. Ia e vi ia le atua le nei a fiafi por kalame. Ona ia oa ole e matai whale alili, fui mono i whale alili. Ai sa ola i tonu sanapu. Ai ona le mai tau mai ia. O te iloa e to te le asa whata ia e para ai o mai nunga. Ia o le tulaila, ia e whaisi siwai. E ia isi o kaseni lea e na momoli loa i le waiasore nei tonu. O e fui mono mai foi ai seve sa napu. O anapu seve te. Ia, tau whai atu ai Atua Samoa, ia o tatu umahanea. Tau ia. Te lava. Ia. Ai sa wanga fubango ia e uso a mose maloma malo sa whaka ia lewa no ia ole seve fui ono na waruma ala tiro kapu balkoni mori ia onalu ia kawe au panko kalova kai le whamalo mo le whawhikai no kako malo ia me se foi na sui ma sagapu e le fionga ia fui mongo ia o mamanga malo whaloalo ia o le kako i kumalo o ale o ia se umu mo kalo whae ia langa whainkale
Whanua kula whale tikalenga ya mo. Ia, mare, maua lungo o rea whiongai. Sa Samoa mai ngai rua. Walau whanol. Tofta ile pula le aso mo le ave noa. Ia, se mai se pati mo mo le tātou whaili. Manuia. Le 5 tausanga F.A.S.T. Ko sira mai vaenga i o teu ina matango fia. Wane aso mo le tātou wha Moimoi. A fia maua whai aso wha Moimoi aso whanau aso i fua. Whai poiponga. O nisi o vaenga whapenga. Whilo inga i ka le sia. Ia, o le ngoa le tātou vaenga le sa te wina le Pepe Events. Ia ma whaianga e sau e watu le kālea. Mau so wha Moimoi a wha se iso se mea. Ia ma whaiano atu latu e whaatino lea vaenga. O mai le wha Moimoi le o mai le tu mālonga le nei si umu. Ia maure si la fia o le tau tonga le tu sivi o polu. Ia o le ku mālonga le si umu a mata atua ia pia. So whakngati a vi. O i muli vai mal mauto to finga le to ainga tu mua. E la ta iai tu o. Vale whare lua o tu la whale. Whonga la tau tai le umu le whale tau. E mai se le pa ia le whale ngafuru. Tama le mālou. O le mako ku mālou. Ia e tasi ale no. E tele ona pito no pe ona iai. Ia si umu tasi, si umu lua, si umu tolu. E whapenga kako. Ia kasiar kako whaipule. E tasi ale nua a vaenga i rewhiwanga iei saanga. Ia o maninoa. O si umu tai, si umu uta. Ia i kasi ai lalo ia Samoa. Sina ma tau whau ma Samoa le malama. Le vaenga ngā. Ioi. Ai o mai koe usu koe inga. Koe usu le alu. Kere sai. I vai ka nguku mo le pia whaere ngā whaata noa kalai pā e marikingo ka psalaia. A inga i e ko lua. Ia o le iai ngai aso mo le wha Moimoi. Ia ai o ko ke ro ko o ira o wha makai ia le mai skeke a pergangi ia. Ai kai o kamonu. Ia wa unga ia inga saingi pepa wale. O le ala ke whaia langa mongkanga i o le makoi kumalo. Ale mea e o akurkai au ngei, kua fiu e viri ele kali ke fo. Mo ka kou si umu awa ngei ngalo ya o e lau i tu malo. Whitalainga ia tu uu, o lo tu le foe o lo tai tu malo. E whai mai si o upahoi lele whaiaba, a kiu ke roko, o i longa ngā ruenga sko ingar kai ku malo. O me lango kako wha Moimoi le F.A.S.T. Nanga ele koe tia pipi lau le F.A.S.T. O manola le kalango aku. Ngisi o ka mai o le kako ngu o levo ka kere koe vai ai. Levo ko akaku koe ma fuka i wha Moimoi whapingi. Ia whawhika i kele o lewa i lau kanga lau kou angare leima lau kou ma au. I sira lea kua ai a whai. Ua leva lawa i kere koe i lor kako ngu. Ia o keimingi kako ke ma fuka. O isi o lau wari ia. Sa uwa ai e le mako ngu. Ia so longo winga ingi kengi o le mako ngu. Sa lako ngofu ia so koe. Ia a lela so soangi ma le kau siwa. Leo ia te au le. Afe lua se lau tala. Ia mai kako siwa. Ia, fio mai lau fio ngata le pa. Sa a lela mako ai a yuri. Siu mo uma. Paula makafa. Manu kako malo. Sui! Yeah.
e o ngai ku kele mo ngai ku kaulangi ia o le whalinga mo sanga ngā wha ia wha sokai mai lo kou sui lei ko i ia wā lava wha mau poponga o le kākou wha Moimoi ia o lea ua o mai le wha solonga i lei ku malo wha lea lili kasi lua ia o lo ko wa vangoa ngei ma lo wha lalo me le wala o kwai e lo kākou ku malo i wha ia su mai makara mai au Moli le nganga whawhikai, whonga le aso, asola. Ia, e mangaku, ngei vaenga le aso. Ia, o le alava ua se ea lehi o le whau. O Samoa o le Aiga. O le mangulau ki ngā le vaenga whau whai. Kai whonga le sunga i lauri. Samoa le Aiga o longa winga. E sawa mai oi. Sala whai puleong, kumua. Ia Aiga umkanga kauma. O le mako i kumalo, e lua sui al F.A.S.T. Lea nga wha malo lo le. Wha koe lupe, ka malo ea ka mai e onga wha i longa wha ken kalosi. Lea nga ring wha malo lo nge ke ua maua sisi. Wha malo lo e lo makua le. Ia, male, fionga fo ia fui maongo kiko. Rasa sui ming skau wha ko angan ngā kai. Ia, o le ngei fo i paloka e loma. Lai whaafunga mai nunga kako tonga protection lea ia i kumalo o leo whale aliti. Lea ngole i kumalo ai o le kumalo e whai melei. Ioi. E koe kurai mai fo i sui o le F.A.S.T. Lea ngale whakau sanga o le paia inga. E le i uma. Ai whaamuka. Laua ngofo si o mako kumalo. Alai ai ko au ngole i elo makua lea. Ioi. Kulau lava Samoa. Bangui o le akungu. Ako ke sila fia e whakula whongo me lai whai. A whai o whawhongo mai. Fia me, ia, whakuro wak. O le, mako le a ia kau langa e. Le fo e mako ke lafu aku se lengi. E wale aki nga ingo e kalesia mal kau ko ingo ngu. O lo ingoa, ngofo ku a inga pinge viane. Ioi. O le mako ngu o paukasi. O i ai. A maka konginga e kau i oi sakalo. O whala lilia ia e kasi le kumalo, e le lua. Kaluai o i kumalo whawhainga paloka le ua lenga vai le i tapipi le maa lo le sa fasu kosanga. A whala lilia ia e kasi le sa kula i mai e le fionga ia meo nisi fo i o whaipule o koulau sitfia. Ai leo le ngak, e vai ngole aso. O le su mai le sunga i whawhengainga ia saupo. O whale alili a kaungu ulo i whangua. Ka ua le kaua pasta. Le alava se alofa ua umanga eva kole ulo. Ia. Awa maka se yale a kolom whalekua. Ia. Ka kounga. O le isi vaenga. O le kaunga. Public officer. Ale kako au lango ngei a inga le F.A.S.T. O le fionga il ngaf kasi. Ioe, lewa ku mailong kau au ngei fo yaso. Wala fo inga lue mole ku malo falatai. Peka, le kenge ngafa umai ia ngafa Samoa. Menga lenga. Le fo ye le falolonga i fionga ia lupe makasila fu maongo chawina lea. O sko inga lea sa kalangoa kui. O le fionga ia fu maongo. Ia lalau. Le i safaka. Ia, e fui maongo mai foi o. O longo winga la. E kono fui maongo ia la fatka ko sifa. Yo. A mai uma ko kongi fai kua ka fiofi me famisi le lo fa loku ai mai. Ale la me ka ko sifa le limo se lauka la. Yo. O mai lo lai. Dango le ku malo fai me le lai. Wa, la nga fa mala lo ngofo. Tawanga se ya ke oi fale ali. Ia au ia. Ia elango le ngu. Suwaile, si oile le Malaysia, sa o luma suwali kwa kang loa, o le kiel malo, ngau malon malo le ku ave ma ko ngu kiel malo, suwali kwa kang loa. Ia malu ya fluffy male. Tau lo ngiu. Ia fale ali ka veska ko pese fa mo mole. Fa ku mo le ka ko ava ngole pasta. Saulo.
fai o foia. Ia ranga fai ka. La ranga fa mana la mau la fale. Ai se mau ia ka fa na lili. Ia o le kumaro fai la fai. Ia mole le whamaloma le whaafkai Fui maongo Public Officer ia whapea foi le Reinga ia ko foi o foi marka ko kumalo fale alili Ia o kupu maonga e A lor fai kaulanga Ia o le kui ma Fea foi ingu tewe Le kumalo le kau ia opo Ia lo mga mia o kou ko inga makua o le fongfongfokua Ia le kui a opo ma sa fuge Ia faso kai mai le Kalainga ia seve ma lo wha lalo Ia o leo o marka ko faso longa le kumalo lo kufanga Ia kasi la ko sui lenga mai Ia o le Sunga ia fiola i o sua pea Ia o leo su mai sunga whawhengai Oi, ele o loko fanga. Oi. Ia. Nei sei vai no mol mele, mol ei. Ia o ke lo le ka mai ka ko. Piko ngo loko fanga. Ia o maka kufu ma vavau. Ia ale la ku aku le vango ile. So al fa fe ngai ngale. Ia wa fo I sanga sau sau nganga pe yo ngasi fia. A mai ala le sunga fa fe ngai nga. Ia o le kosten maki I le lisi sau ia le pa. Ai a whai o ia ingisi o kako kumalo le pa. Ia ufanga e kau I o isa le panga. Ia o ke loro ko wavangoa lea. Ai ale ai ia o le ala loa le Moimoi. E le kawhia ma le whalalo. Ia lau sunga le whawhengai nga F.A.S.T. Ia. Kulai lava ma le hava ma le mi ngao ma le whalalo. Ia Samoa. Ka lofa kula vai I la wing fola au o le ke ngofo o le ke alala mai au e pole le ingua fola au ia e langa o kango ku mai lunga o le page ale fa ale kako fasting isi e fare masiva ia o se ko lo fesiva ia le la vala ko mal falo lo ja fu mo le ali Isa ko lu masio a inga le ya amaka na masiva I maselau lu spulu o ma siva fasa lenga o ma ke mai salonga e maka ure le sisi sau ia pia o ke polo kapia pe le uskal mekia sau la fo mai sau au fakanga so se kai mek sau ia pia ia mal fa lo lava Alo whawhikai lau sunga le. I whaiwhiau ia mo le
Anga lele foi mo tina nga luenga ya sumaya nga sa ngot nga luenga tawi. Ya vai se prese lele por eu nga luenga. Ya ma fu yo le anga. Ya ma F.A.S.T le sunga Faatuatua ia Faatuatua ia ke lore maulunga le awa ki am salu mungvai malo ku kamo kingosi ia su Faatuatua maliko fo ia la malenga malikoa ia pora pui Faatuatua ma fa sala fai longo pule me fai koanga ia mamalu ia ke o salonga malo F.A.S.T ia ole la misi lokofanga misi le pa e ala o mai loa le kumalo fai mea mawhai kamara makakangi o ale pata e a wala au marwha loro le sui o le i kumalo e a su mai makaramaya tula ia i le ava marwha alo tau tala fo i male migao i le suo sunga I whawhenga inga le ngata fo I leo le pa i o Samoa o poto le ne yaso. O te manatu o le a pā vea veloa le tātou por kalame o ne yaso. Ia o le tū mālo le nei o ale pata. E fio le tū iatua na whanofo. Fio le alala malai. Tane o le tū mali o le tū. Whautautanga ia whale atua ma le whitalainga ia sale au mua. Le fionga le MC o nei aso I o le mātou whatamalea, I o le whionga ia se iuli, o le whionga ia fui mono, ia le ngata I leo, si o mātou tua whawhine tō tasi leia I na whapena ana so tau au mai a mātou a wāwha Moimoi nei aso. Nei aso alei pata, so se alei pata o tūtau langi, o tūtau te tele, langi ma le lalo langi, ma lunga ako le langi, ma lilo ifo le lalo langi, ma le o mai o le tātou siva le nei, tala mai a mawhio mai o le tātou siva nei, e lua tama, wa feli ma se lau le la mata te le umane wo mau le lua tama me falo lava sa wil pese fio mai fanga soia ya vale ka ko marron
kako komiki skalenga mango ia o le kaimi leo le kako kamafkanga mele le kako komiki o le kaofi kako siva ai kako lima fakasi o inga ia vave o kofusia ia le kako malungei e la lea ia e leile anga ia sumelo le ia le la kaka ku le pese le e sar pese va vela ngai ku mo lungo le foroa e oi ka mai le pese o le lunch ku sa la ke ngofo mala panga kongo ka vale ma ia mo le aku fa malo mar fa kai se o ku malo ale paka ia le mau lunga wale fiola o ku ia ku fa ngofo fo ka fua ia pa ia wala le mlai ia su foi ia pulen kai la luvi ma mlai fongo e ale kangi o le ku ma le li o le ku ma malu ia ke oi sa le mua e vai le manga ia so swangir ka komiki ia wange moku le ka ko fa solo walo fa walu laso fo ali li wi fo le si va nga yo luma le la so luma la fa nga nga fa solo mai le si ai kakamis kako pesenga de Richard Famboli lo lava le osa alo lava pa your fast io ga kuku ma ngai mai se foi pa io le fai lo wa ma voluma le so la ko kapoinga mai se foi sumar ko inga malolo malo ya malo le finga ruen kof alo fa kai no more na if you love my yo le tapai moa na so ia pe pawa le salula fa baba ko posor ka ko pasese ya paso kai mai ka ko lo lau se lau ka la le pose o le wa ka ia mai le pau ya fa ngo fi ai la weekend ya o ka ko nga lu fakas ya ko fa popo foi le si pau lalo ya awange misia makala le winga o ka penganga ma malanga le wa ia ke miai ya mane aso foi ya ma fuanga ai mai so le umi ka ka fa o Samoa o se va ngo ka u le mor ka ko fe lo kusi ya o alo se vinga o ka ko mufkanga pa kai lo pichat na ma ngai la u background mai ngal me ano fa kai ya so mai la usunga fonga ka ko F.A.S.T sini Aiga mo fa lo fer ko ya milek ya malo lava le soifua malo fo le onsa ya au alo atu le taumafutanga ya la longa mai ia awale vava o tato tau mafutanga nga wa pe le alu le akoa e pisa ga ku kwa yo luma ai fa fonga mai fa mon mole e le nga o le wa umanga o le wa faile ka ko booking lo wa ka ko confirm ia fa malulu le fongo ia o le pisa se ngungur ka mafkanga la u fa se kalo fa mungi ai ia ngalo le la fa ngaluenga mai wa ia la ko mafutanga
Whaftai le tuora mātou te mai nei vaenga le aso wa e si la fia me auma. A o alo whaiwalo no ma lau whanau ia ua Moimoi nga moli atu le whaftai ma vati pele vi inga ia choe wa o e lava wa e whaia mesili. Ia mātou vala au ona le asa au ni tali sua ma tau mafa. Whapaia ma whamanuia le anga le lei ma le foai ma na tua lau whaolotanga Yesu. Men. Ia wakuloa ma le whaolalo ia kari lor sua ma lau whaolalo whaftai. Ia malo tatari malie pele sua. Ai una mai le talinga. Onga o le paulinge i o le aso langa le sa polo misi ia John i o le Air Pacifica o ngale o mawai kako pasese. Ia e kusa o le au whai a koa avangoa ia maua mai for now e se lau kangaka. E ai lua aso. Ia wai pe o ngabo kou whalongo ako le aso lus fuluiva o au kuso le ia le kako paloka. Ia leo mo kangoa uia o kilokilo i le aso e whaalakalaka nga iai. Kusa o le aso luas fuluongo au kuso. E lua la flights o le aso le ngā. Le la wa vai wa iai ka ngaka e manga nga o ngā kasi le vai aso. E iai fo ie o e malanga e manga o le lua vai aso. O le malanga la ka e ao. I le ba o le ongo e luas fulu pasese nga wa mawai. Ia o le va ale o uli e kolus fulu pasese. Anyways, o le la au so le mea munmuri ale ka wakul pasese. O le pasese le wa mai e iwa se lau luas fulu lima tala. E include uma iai le tax. O longa maa ngai al pasese ngai because o kula fonga aia fa airline. A whai le booking within the kolu masinga e kakaunga pay up front. A le mea le wa au mai e John. Ia le waku mai. Le waku mai a kākou, e sa ili mai le se lau kā la pe a whapea o ai e fia malanga. O ke fia I loa lava I le aso le ngei po le a se ngu mela wanangai. I need to let him know le vai aso lea. E ku waku le vai aso, ai a whapea manga o mia singa sisi vai aso, ia longo mai. Se lau tā la e ka ofi ai lava ngoa, ai e wha umai po se mea o le amakanga o Julai. Le last payment. O aso la ia I lua le wa mawai, o le aso luas fuluono au kuso, fo I mai I le aso lua o September. Ia po o lo ngā aso luas fuluono au kuso, kasilva yaso ngā, fo I mai Samoa, I lo ngā aso iwa o September. O lesi malanga, o lesi limas fulu pasese, o le aso luas fulfiku au kuso, e fo I mai le aso kolu, mo e fia o le kasi le vai aso. Po le fo I mai le aso se fulu, mo e fia fo I mai le lua vai aso. Ia, o kusa o le iwa se lau luas fulu lima tā la le tangata matua, a e ono se lau luas fulu tolu tā la le tamaititi pe a fai e fia o ma ave le whanau. Ia, I know le sa fai le kako fufuanga man mangaku wha peo kausanga fo, e kokongi pa waili e fai a koesef sosoangi ia pa right now wa vave le kaini. So e Paula le mea ia mo le au fia ia o le mea ka ua lava la e kakalo mai ai ia la uli le malia toa. E le ka ua le kele o ngikupe. Ai ka ua le paloka. A tātou tau mawhai la tau te o mai Samoa. Ia for sure malo le F.A.S.T. So me la ngā, please, whapea o le ale mea lau kau mawhai la vai whawhai ngōwhie, o le a lava le keimi e mga o aile kangaka, ia, longo mai. Ai o ke mga o mia le se lau ka la ka ofi e lava ngō because they can't hold the seats. Pe a le aise deposit. Me la le lafo fuafua, langa leo wa wha mua e, e koe inga le siba. E sa o mga o e whaasalalau mua akulu pasese o le mea kaua. Yeah, anyways, it's okay. But longo mai, po le a le me fia mga o aile kangaka, awai, I think e whaikako fongo le vai aso on kako koe kalango ailea. Ia malo o whaalo alo lava, manuia le aso. Yeah, a mai te patipati mo le fonga o le F.A.S.T. Sini nei, ia malo F.A.S.T. Kai o le ua
Sa ngom fa malam lama ia I foi me fia mangingo akini ma ia on mawala vangoe. So ka ia I ka ko foi lokusi. Ia wangi si me au ngo fa ilom fa malam lama. Ia singa vai se ka mafkanga ka ko musika ma vai ka ko viro kema fa mole mole no marka komiki. O ise ka mafkanga ia Moimoi Faatuatua. Ia mase kamafkanga ia pitat ka ko DJ a mole. Ia ma o mai singa pese se nungo pea o sami asu vai voi dele suatami. Ia ma pe que cau pipi e ora vá ja oh ja manatu le mafutana o manatu maita tu mawita ilo fatu Boma tate talanoai Momo sao se haso Sao se haso Tatoi fiavai Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tau sao songi o la ufusi ia mana tua
se se kamane pau a fe makui kui. Mama ai la papi pau a mama yo lo ka fui fui. Ka foi e pia fu sili mai. Pole ala ku kale sa fai. O ki tau ki ngoa ku te le kai kai. O ne ngako a e a maka o ne o manga wa foi mai ai. Sui la fala mo. Le vai vai po ole malo. Ole musica fa neo. Come che io le toppe un po'. Sui la fala mo. Le vai vai po ole malo. Ole musica fa neo. Come che io le toppe un po'. Sui la fala mo. Le vili vili mai na ke le fongi kana sia ai ma wa o no ko alua. Wanga fosi ko kawanga. Siba ai eu fica na masau. Sa ai no la ia porque mai. Ave esse na kini po ai fa ma me la fa. We like to party. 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 So siki my sound, also keep it up and never back down. I don't know who's all I'm gonna say my oh, say oh, it's a few out for oh. What's coming with the key, it's a fake. They want to record the what it's going to play. Fuck a fan who's all y'all was fake. Say see I see them, I'm so afraid. Finally, give I am we kill it, I'm a waka who I hand, who I exposed to Kaya. Say fight finally, my hair. Yo Atua Samoa, Kawale, Kamalifia, yo. Sauya, we are the Male, I'm over all about Male Aqua. Nakala left your fire,
malofia, malofia kapoe. E alo paku wa mai maboe, pe angale mawa oe ile mai noe. Awale fau ae matau safia, toa pen le wa fa fia fia. Faile linga ana wangi mau fia fia. Ayo sa ina nei safia. Faile, faile linga, faile linga ne, faile. Ba ai mikele kea. Wale ko ya ise alo mo, le ko faya o pulo ai mo fame ai bukako. Kako fame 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 fame. Ya loro mali e pe le karingo sua wan fa pole fame be. Ai. Wa manga ya wa mangogi wa fikau le voli po kala me ngomale. Yo nga ya fo male le ya kawa male komiki ya awar fa Moimoi ya lo mali per karingo sua mai ya fa manga kuaku le pai o le madu o le lava e makai ku le komiki mo le si la fia o le asoringei o le kauvanga alo night ya bailo wofu pisi pisia oi mea nga o faivu lilo nga fiki ya wa umanga fai lo ka ka wainga F.A.S.T ya kapenga lelei le alava maka wakuma ya awale ka wanga alo amar purkasi ya va kasi foi marsiva mangaya o mea umanga ko eri ka ko kupe nga mawa ye o mea le ami ya malo lava fa skai ka ko TJ ya wor fa polea pe ko se furu valu ni kubra ya ko ya makalore or ka ko fa Moimoi e mai ale keringo sua fa incar po yo lo fingaruenga ya me se foi o Samoa yo ngai ku kele mo ngai ku ko blanc ya male ma wolunga ole Faatuatua ile Atua Samoa Tasi malo fa lo fa skai sangi mua mua o ka kusunga supeki o ke va ai aku e ka silava o me ai felesi o sola ke ku ile me i mala ku pe e fa seki o le ku ai mai hau la ngengo ka u me i ka u ka kele i ma sangi mua mua o ka kusunga supeki o ke va ai aku e ka silava o me ai felesi o nei mea si sole elea ngai mea ea ele winga o nei mea si sunga elea ngai mea oi o e sole lo lu apa ele que lo na mautala we si foi lo ole masala pa ole me mo mo ia e lo ole kaufa kaposa pa nga me ke pa se me oi o e sole lo lu apa ele que lo na mautala we si foi lo ole masala pa ole me mo mo ia e lo ole kaufa kaposa pa nga me ke pa se me ea ele winga o nei mea si sole elea ngai mea ea ele winga o nei mea si sunga elea Fa ava i wa pisi ko sinai ki wa la ko nga ia a ole aina na ma wa over ma fifia
E ai foi mai si fa ama io pe pesi ore nana ai le vai uma ave wa ve fa ala kala le fuia Hei mea le ave or kau mawhukanga ar ka vale. Waka kala foi le kurunga i mamori lau. Kau mawhukanga. E o mea ngai kua iai ngā ngai le fiafu. Ia kufa mai foi makanga pepa ar komiki. Mamori ai. Awalawa ngei. Mau se. Anga le lei mo se maau or kako wai ko F.A.S.T. Ma lo lava le. Ma se sega ma lor kuka. Le kako wai ko F.A.S.T. Ma ia e mo kele sa la vai. Ia fa pea foi le moko moru. Ma lor kuka, ma lor kau, ma lor ngā lue. Ma via le kua e kusa ma o ko whaiwa a lue. Malo lava, malo le. Como tato wasu, vaya sola por Faatuatua. Oh, nai vaenga ia. Nai vaenga ia awa na Faatuatua. Longo puiali ia le pa ia le tato mautanga wa te lo le ainga nei le F.A.S.T. Leo o tau whafonga le tūlanga lea ia le Moimoi o le fuafuanga le tātou malanga mo Samoa pe atusa ma le finangalo alofa o le atua. E whātau nuina le Moimoi. Lea la o tau whafonga i le whailau tusi. Ia, toi whaopopo ai i le fonga o le whailau tusi. Ia tau tua nā Faatuatua. Faatuatua le tātou e tāua le tātou wō i Samoa i le palota. O lesi lea ufisoa soani ma si au tutu wa lalo. E le whatonua e le matapia le manai a vatu Samoa mau pa ia. Ma tau nei fo i lea ua maua le whaamanuianga, fo i lea ua maua le pensione. Ai a whai e te le i resitala i le palota o le tausanga le nei. Ia na si au tutu wa laloa. E le o lea vanoa le nei e te tau o na tātou mua ai. I le masina le nei o iuni. E whātau nuu a tātou restala. E pei o na tatalo mai ai le tātou taitai le lauli e le mali e toa. Pei o le aunga lava leo le tātou langolango. E le anga o lea ua tātou iai nei le vai liu. Ua vave le taimi. Ia na matua soasu atu whapena ma whamana toatu al nai nari tō wha. E oi, ngai ngare tō wha ma leuta. Ia i le paia ma le mamalo le tātou atuno. A tūlanga la tō ia le whainga malanga i leanga iei ni se whea ngai ma whe au ma ngā ruenga. Ia leo sauno atu le sunga i whailau tusi. Se lauta lai ti posi, ia o teiloa. Ia o le fiafi ale nei e whamau tū wai. Ia i e whapea o na whātau nuina le tātou whamau. Moe ia, peina pau i o nei vaenga. Aro le talinga o le sua, enjoy. Ia le tātou wa fiafi ma le tātou wa sawhanau. Ia e peina o na tūtu wa lalo atu. A ma kou ia le wa pensione. Ia. Kako wau. Ia, tu ea kako leo kako ka whau Samoa ma kako wewa e whakari paloka. Ia oi. Le wa mautinoa e uma ia iuni le vai aso muli o iuni. E whaamuta ina i le restala. O me ia e ao na whaamanatu ina i e Faatuatua. Ia e lau whātou whala inga. Ia ma le tātou Moimoi. Ia, ana pau i o nei whamanatu, e toi whaopopo tuai le whonga tau momoli o le sunga i le whailau tusi. Ia ina ia whaamarusia tūlanga le tātou malanga. Ia mō Samoa mō le whātau nuina. Ia, mani e tele le toi taimi o le nei a fiafi. Ia, toi tui nātu le whonga o le tātou makatanga nei asa. Awhai ua e mama. E lea koe ua kuaka i ke ere wha. E ua kaufoin kakou sawadwari. E leo koe ke le wha Moimoi o le kakou Aiga.
Ia o le me sinim ka ua o le ua sao i aro ka ringo sua mar ka mufkanga pa i o le au whainga ruen kofi ia e meise foi o Samoa ua poko poko i o ngai kukele mo ngai kukaurangi ia whapea foi le malu o le kako ainga whakukua i le Atua Samoa o Tasi ia ia i karikongunga o le laulau ma le Moimoi ia o lea o le a makal kako Moimoi a ala le whawawinga ia o le kako sa-saanga Samoa ia o le a maka e le ikumalo le vao fonki whangaloa ia e kasi sui o le ikumalo lea ia o le a fionga fo ia fui mono fo ia pe on sirfia le ua whailo mai ia o whangaloa i whale apunga waila vea i whale apuna tonu i a maea le ikumalo le vao fonki ia o ngā sōlea ma le kumalo ango ama kasi lua ia o whaalifai lua tuanu ia malo whaalwalo a mai ia o ngā sōlea ma le kumalo o vai maunga tasi lua tonu wha o lauli ia whasoro kua ia pia mana mongoko. Ia, a mae a le kumalo leo vai maua o ngā sōlea ma le kumalo whaleata. Tasi, lua, toru, wha. A mae a le kumalo whaleata. Ia o ngā sōlo lea ma le kumalo sanganga. Tasi, lua, toru, wha. Ia, malo wha loalo amaia. Ia, o ngā saso kulo lea mali kumalo le umuenga. A ana lofi tasi, lua, toru, wha. O ngā kaualunga lo lea, e le kumalo kaku kai fongo, whikarenga suape. O le whanga ma whale a se la. Ia koe paua ai o siwa mai le moku ponu. A maia. Ia o koe fo i lo leo le kama i sala whai. Ngā afua mai ai whakukua i le Atua Samoa kasi. Ka walunga i le kausala. O e whakawhiki i le kausala. Ia e kaualunga i le mangaya. Ia o le ngā le Moimoi o le kākou Aiga, ia mai se le whaafonga, la foi whaafonga mai Samoa, ia o le whaasolonga leo le kākou Moimoi, ia o nge pole o lo lava ka penga pea ia, ka leinga ia mongo, ma le komiki whaafoe, ia waninga iaso, ma le kau mawhukanga, ma le karingur sua, so se me mga ai, e maua umalava i kua i o ia foa, ma le ia kaua, ia me se foi whaasavalu ma, ko inga makua o loo, whakaukai ar kākou Moimoi o ngai aso. Ia, ai, wala uloa mar whanoalo ar kākou sui mai whangaloa, le vau fonki, ia o lo wawangoa le nei ma lo whanoalo, F.A.S.T. Ja. Oi. Ia, ia le atua nei aso. Ia mo no whamanui atu i le aswhanau le ainga o le Faatuatua i le Atua Samoa o Tasi. Ia vi le atua le iso wangtonu i papena ono tula ia tui lumo o tu sunga. A nei tula, ia, o lo unu o sinamonga. O ina foi no wola ai. O te sau foi la, te sau no sau sapor le vaenga le mai faleata. Sau anga i vai moso. Ai wilea. Ia, o leo o sau o te sau
mai le ainga o le vaa o fongti o a o sumuane mai whangaloa ia o se o kāsengi le ainga o ia se o si mau sa ia i le F.A.S.T ia peitai ani mo le ilo pola me o walu ai foli ngai lo makua ia ai ui lea ia o lea ua o sau o te le iwa aia si mato sui wha oli lea sau mai vaa fongti ai se o tilo ilona suafa o lea o mato sui wha oli wa sui ia si osi mau o fui maono o foia ia o le mea na sa o wawa ai mai pe ia inisi e o mai ia ui lea ia wo sau nei tu la ia hapena o nau fia foi o te support ia isi a tato a inga le Faatuatua i le Atua Samoa o Tasi ia ta mai spese fa mole ia waftai o le walongo mai au le ango le usa wadi mali le afolfa ia ai kalwai o le o failo mai o ka vale langa ia sa nginga fai de lima ia o ka vale la yo ke le ma ua pofea ia fa mai ia le kapa kai lalo i o le kalap pa nyei ia nga ngalongo mama wa si ai pule ka ko sau nga kai suela nga paka e o ai ai mo sau o nga fes kam fes ia mo le fasi silanga le lenga wo mai i lo wa vakele ma le fa loalo ia o ai le la so ia o anga ma kasi lua ia o lo ko wa vango ngai ma lo fa loalo fa aftai kai lo fionga le pulo ka ko samanga ia o kama mai akua le fai ma fofonga ka ko fiafi o akua mai o akua mauso atua ma akua al faongo ya Samoa se o ko pele mangaku an ngia fiafi sa lilo o ko vai e pe o kala ile ka ka pukea sa ka oko i kula sa ya ngia fiafi le o oli liva ka ko fesilo fai man manguia vi ia Yesu ole sifangi yang o ma e lua ngo ma mua mango ma lua ama kamai lu soli sa ia pa ia lo maunga ma falbao ole ngo ma manga ole ku malo fo ngo ba ele fa ngo fie ole ku malo ngi le ku mai le sa pipi e lua sui ku ale sa pipi le ku la in mai le ile ku malo le ngo ma ale o ko silo fie mo kankangai o le o mo moli mai ma ko ku malo o ngo ma ngu le mo mua ia mo fa wo le o mo moli ko ngu ka ko ia ale longa lua o lo ku ma wala fiongo ya to mata ia nora ia le la ko lu il fo ai le fa ngo fio le ku malo le ia fa pela ia lu fi ma fa
Fale a ponga ma fatfiku. Ia pa ia ilu soli. Ia ma whangaloa langa o sui. Pa ia wa inga sa whingungu i wāo masala i sa malori. Ia ila umakua iuli moe ngongo. Ia ma le koe whasolo i le ai o le kupu. Ia whapea fo i lufi le ko ongo ma le sau whainga. Ia ia fio ai le kuia kua mo ka whai. Kulong ngai kuia kua ve au malanga ia ke oi lufi ia whapea le seu ka kio le muringo u. Ia ma upu ia ke oi lufi ma le sau whainga o le kua mua le mea. Ko finga maria ko kaula papa si u fai koa. Sunga lufi sunga ku sa mau. Ai whekalainga le umuenga. Ai le mai for kopu, masila fia le kopu. Ele me fainga fa whekalainga uma mako. Wa ele kai mea lala i lalo whekalainga. Ai pa ulu sunga. Pe a kau ngu manguao. E fa pere ngia fiafi ia. Ka koe ku malo ia. O mai. Ia la fasia kula kamale. E ka kala pe fia le mako ipu le la kala. Le o ke kupele. Ia malo fa F.A.S.T Samoa ia. Ole fia ua kako whakasia ia onga ole mafukanga o kako yaingei ole saunginga ole foi lea ole file mu ia marami o kongu ia ai ole mako siva o ai lava e foi le a wai mai ia ma whakasia mai ile mako kumalo ngei o anga mua mare lua ia ola makaraka ko siva ile lua afe o Amerika e foi lea fele lei kupe ilunga o iai i singi ia e fa maongi lava ka kauma ele se lau kala e mai mau ka melang me maka lua afe a makai a mabo mua a lua e a vai ka ko komiki e tiringi o mai lunga ia nanga fai ka mo ama e o le sua lufi o le kuor ka pau ia ai mai se fori kalenga ia monio ia man mamaru ia ke o le kumua alo ei me akawa o karikau no fai me mafai Ega fai kao komiki si ia ole. Ora kako fa ko kua ile kua sa mo kasi. Au. Ai kale. O fogo. Avaya. Lango le kumalo la le ai le kumalo lo la con leo le colisi fa vai fao le calicia me crisi o biula Alo sau ngoa fa kaikele kele ngomorio ma sungar filufi ya mai sorka ko kumalo mole ka penganga ya wow mungume umuringa ya baro tawa no brother alo ya ole wa ka ko mai lole kumalo vai maunga Tasi lua tolu ya fa ya suyanga ole sau ya yesu suye ya le ai oranga wala mo fa lolo ya lo di e kau ya pia van mangoko ya mleikuma ole vai maunga malo fa lolo ya rafkai mo le ngo le fonga daso e o kula ya ku malo fa lolo le ngai kula ma foi ngo moli la fonga moli foi le fafkai lu mo le ku le ngai asu kalong pa e sa saungia le sungal fa fegai
Ai, a veia lau leo fai mafonga. Ka mai kai fai lau kusi ka ko mafkanga. I vai manga kasi mai vangu fa. Ya, mo kula ko ma lau fa lau la. Wa ka sa mai I ke swafa I popo. O ya po. Au sau I wa. Ya ka sa mai ngofo adi. Ya kangkong po. Ya mako mai ko ngafo. Leo ulaya ko mal faro lava. Le ngai kula ya fongale. Mako kai on mako kumalo. Falkoa ya imeleka. Ya. Fa exceleo le ngai ku le kumalo. Ya le kele se op wai kaloak. E ulavang. Fa nganga wode isesio kumalo fa ge konga ka ko mafkanga. Ya por kala sunga la ulion male ko. A que les unia se me fainga. Ku lu mole kua a que koe. Mawang isui ko ai konga ka ko ainga fako ko. Awal palo kala ngai ya. Kala ko ma kosiva. Auli te kau mai I ngoko arwai I mero yaile farfongo. Kako kumaronga ya mesa kako ainga popok. Kaulanga akoa ya. Kako siva ngai. Kako siva ngai kakaran bako siva. Ela ya se pako mafama. le fofonga o le mafukanga e a le fakukua i le Atua Samoa Tasi e a male pauia o lo kako I kumalo o vai maunga kasi dua koru male fa e a le la kako o mai le kumalo fai mea mwhai e a o le kumalo o faleata Tasi lua toru fa e a me la lea e wala au male fa loaro le sui o le kako kumalo ya sumai makala mai au lo wa vangor nge mer falor F.A.S.T. Pa mas pas tele na male tatu MC in le yaso ya tulai ila va tele mai tau tala fu mal falo alo Samoa o te tonu o leo wa mai ona pai ul fanwaina pa I o nei aso tanto fa Moimoi pe ona sa no fetala ia tanto MC ia me se fo I asui o mai atu nei au leo le tulai ia fa ia lo fa tawa fe tau ia fe tau mai o I vai lima
o le matua le so o ialo. Ia o le olanga i au auna. Ia o vainganga, whaleata. Ia o ina au te tuputupu ane ai, ia ma vei mtangata matua. Vi ia le ali. Ia vei ia lo u whatawa ai whai mafonga. O le nei tu malo, o le susu ai le sunga ia Reverend Tua Mwala. Ia malo tō sila fia, ia o le uso. O le tātou sui support fo i lea malosia. E sa CEO le vaenga fo i lea. Ia leo pe u whapea mai i whawhea mai i tua i taimili nei. Ia o le mato i tū malo o iai fo i le te u loa o le tātou mata whale. O le Faatuatua ia Perise. Ia whapea fo i le sui whailau tusi. Ia Charlene. Ia pia mas pat te lena. Whaftai. Ma tu te whatalo whatu. I le tama por whatama o tātou mata whale nei sini Australia. Ai whapea fo i lau whionga le tei whono. Ai maise fo i le lau. Ai maise fo i lau sunga i le tai o komiti whaafoe. I le nei aso, o te talitonua, i le whaingo fia, le wha moimoi nei aso. Ia e whaataivi ia le ali, ia le nei wha moimoi lele. O tātou moli mawina i le nei aso, le mamalu mal pa ia e maise le tātou ngāru lue whaatasi, ia awasi o tātou F.A.S.T Samoa. Ia, o le a tāpena mai, ia sia mātou tama whaiwhi au, Reverend Tua Mwala, ia maise fōi lau sunga le te uloa, ia maise fōi ia le tātou sui whailau tuasi Charlene, ia sumai, ia le a tātou fia, ia tātou umo Samoa, o te mana tua. Le lotu sa whaia le 5 tausanga, sa whaia le moto Samoa, sa whapea ia le, se whi au momori mai, e le whai lotu e whapea. O le la au leo le toa. A hangi mai le matangi. Tai ai. Whamai ngā tete a ngau. A o le la au leo le whau. Hangi mai le matangi. Ngā tete, ngā pāpā. Ai le ngau. Tātou mata whale Sydney, Australia. O le au sao whau. I le nei aso. I lo wawa tele mo lo whaloalo si tātou pese, sumai, ia awale tātou whamoemoe, ia le matou tau tusin nei, e le tau nei, ke wale ki kore fia ke whau ke le whapea o whai mea whai hoi whale ata. Ia e Latu iluma i, ia sumai, Samoa nei, tātou umal nei, lo hapa mat whaloalo whawhai tele. Alo whawhai, sraiga per whaloalo. El confaya o que me le hubo un grande ya por concluir por causa que le aguale al cielo la malvade de Julio de Aro le maniacó a Fio Pau ya mamá lo compa ya le vamos a aguale a güey como el
Ia mai whareaka. Mano, brother. Mano. Ia, o lea ua ka kowo o maino le ku malo o sanganga fale ula i tufulele. Ia, o lea ua ka ko iai a fale ula le ku malo sanganga ama ia o so maino le ku malo malosi wa anga ia po le ku malo le mwenga. Ia, o lea ua whasoro mai. Ya, mele malau mar whalalo le sui o salenga o i o sanganga tasi, lua, tolu, wha. Ia, su mai loa matana mai au mar whalalo. E tula ila vai le hava ma le whalalo, batu tawhatawa funga o le. Su ato le sunga le Palestine, ia me se fo ilpa i o le laulau, a le tato F.A.S.T family. Tai tono pa i o Samoa le aleo, o i se tala Atua. E taufi mal fa mo ni aso. Pia na ma dia li sau nonga faifia. Samoa le ainga Tasi. O to pa ia la ma sam fa ta ni aso no tu fa ti no tau sala. Mo le sila fia. E lua vai ta wo tono ni no sale mo. Le vai mo fu fui ma ave. Le vai lo no mo. To fu le vai na le fo ina ni mo ma ko jemi ni. Na salo o to uma ma chala fa. Tato si ma Tasi le wana le ita mi sale mo ya pa pe me ya o tato so ina ni ba temi fa le o te para wa mo fa ro le sale mo pa wa le suyo le F.A.S.T o sanganga to no songa ba tu me pa ya ko sanganga yo songa sanganga le ga sanganga pa lo o fu ya pala to nga fu po fa to masana o le la fa ya sale mo yang ada power itu sudah fast tu, di sana. Asal itu, nah, yang mana yang akan berjadi, lesu faham oleh suiran matu tu macam ini, matu tunjuk. Itu Tasi asal itu matu suiran faham sesuatu. Wajib kemana aku yang mana cuma satu baci, kalau itu faham kita salah matu nu, orang awam ya mesti kalau orang tidak cara, dia Tasi mina orang nak cukupkan. Wao te fai bati le nu ni chima to pitu falasi o mo fisola ya ro fa ngo ya ba di ya ku an ka ko so so ave ma ku ko mu le ko tu fa ta to si va ne ona amata ba to si va le fe no sara alo va skai lenga wakua dai ka o le komanda ke to si va kala wa ya fa tolu mai ke tolu ya maru ya kanaga yo mo ku tele mo ku ko lagi ya malo alo va skai ya alo foi ya makua ya tali Baru kako kumalo Isabella te huele olea Awoya Kau si vakele fkelenga e ruakua ya malo vaskai malur ngau kala. Molia kwaile ngau famalo molia ngau vaskai ya ruakua malpai or kako iku malo ya malo le chapena. Ya ole ala ua kako fasolo anga il mana valele. Oi.
O le wakunga le ar mara valele e ai lo mo le mea. E a vala au mo le whaloalo le ikumalo o a ana lo fitasi dua tolu fa. E a sumai makaramai ao o lo wavanole mo lo whaftai. Ua whamalo whaftai lo tātu MC o nei a whiawhi. O te manatu o le a o le koe kaukua inga kaula i visa. Ia pe o ke koe ka apa ia ma mamalu o le so. Ai ngange le susu o pa ia lau whainga anuenga. Ia e meise o Samoa o poko. Ia meise le susu o kai fongo ma pa ia lo lako lau. Ia whamalo whaafkai. E awa ngā moku le pāu o silafia. O le kumalo lea mo o kou e le silafia. E a maka mai ai whale a siu, whasi ko uka, nofo alii, leulu moenga, whasi tō tai, vailu tai, whale a tiu, sata puala, sanga fili. O lona winga, o le kumalo lea le pule i malai valele. Ao kou malanga aku la i Samoa. O lona winga, o le kumalo le ngā le so soli o tātu ao. O lona winga la le nei a fiafi. Tātou uma ia i te tonu i nei. I o tātou lafo, ia oa, nisa ngolo i tonu lau ato. Le walama lama, whai ure tātou maaftanga. Whaftai le a ana numera Tasi, a nae male maaftanga, ia mole awa noa watuina mai, ia afe maleta, ia pomaiava, e wha leo ai lo mātou siwa i nei a fiafi. Ola i tumalo fo ina nei. Ua mauti noa lava o lātou sui le taimi nei. Tasi lava le tumalo o lo iei le HRPP. Ai o le tumalo a ana numera Tasi o lo tulai mei ei tusi upu, fesolai. Ia ma le tātou sui fau lea ua tamoe mai nei a F.A.S.T. Ia le sunga ia ape so fara no maro. Ia ai meise o sio mātou i tumalo a ana numera tolu. Ia lo tamoe mei tātou sui tuai, ia le sunga ia nase ata. Ia ai mese o le tausala, lea ua tamoe mai nei e sui tulanga ia siusta, ia po le sunga ia toe susulu. Le tausala ia awhamsanga mati, leone masame. O le tātou sui, nā mo le taiminei, ia o lea ua tulai mai, e tamoe lalo le whaimalu, o le tātou Faatuatua i le Atua Samoa. Lo matu i tumalo, a whai o e whaafonga mai. Pa lota mo le tātou Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Pa lota mo a whamasanga, mati masame. Ai, o le a whaavanu matu siva, i le lua afe, lua spuru afe tā la. Ai, o susunga i whawhenga inga ngei. O anko, o anti iei nunga le laulau. Ea, sumai, ia whātumu mai le tātou vaenga lea. Ia, mā tātou tumalo, ia o le tātou siva le nei. Whātai mo le avanoa. Ia, kai lukarega, le muela. Ia, le mawaruma, wana, sio aina wha. Ia, na au mawhausia. Ia, ko maua. Alu ia teore ko kuamou. Ia mauku ia leu muela. Ole kumaro marosi. Ia olo ia ka kumare valere.
Ana lo fitasi lua tolu fa. Ia le tu malo si. Ia mole. Sau naga. Ia o le whakawhiki foi le ngā o poru. Ia lea lao lea kaualunga lo poru. Ia ele i kumalo o le whanga mawhalea se la. Ia e suwai le tātou te whono. Whitalenga ia suwape. Ia Niko suwape. Ia e suwai foi le tātou te komiti le fionga ia le Atua Vau. Ia le maualunga awa le matuo sa tuala. Ia whapea foi le paia maualunga o le tātou i tumalo. Ia inga sa tuala inga taulangi. Ia whaleanga ma ngā ngaiolo. Ia ma malu ia te oi le umwenga. Le mea la lewa la waku ma le whaloalo. Ia e lau fitalenga ia. Hianga lua tua vau, ia, ngā sau ngomero whālor whaftai. Ia, ina o atu ia o tau marimanuia. O le sao whainga fo i lea o whaife au umama, whale tua o antis uma fo i mo o anko. Lea la whai tātou siwa. Wa mai auna tapu i upu o lo tātou nunofo. Ua furi whaoa wa au mala a ea wa au manu a wale whanu na uma manu a le au whai ngā ruenga te tofi o tama wha sau o le tala le lei. Lea ua tō manu o le langi e pe o na wha taunuina le wha moimoi i lea so. Na o manatu lea ua mātai nā ma walunga. E le aifo i seisi e toi tuitu pe o popo o le awa no foia au lolo ma au fale. Fai fo i upu le whātu funganga a ta oto lango ia fue ma fue loloa ona ma ta so o lea ma la ve fau o fale alunga. Ai a ta oto lango tā malango tā se e ona tā pita psa lea whapena se longo na nei fiafi. Le toi whaasilia la se whamtalanga. Le e suatu le fionga i le tai fongo. O le whaao fōi o le mātou tū mālo e pei o nei ai le whangam whale a se la. O le mākou whaipule o le kamasiling whale ko ngunga lea o Masingalupe. O te e whaafitai ai e mori atu lea nganga whaafitai o le tātou tai whono. I le tātou maafitanga le whangam whale a se la ua tua se whaamtalanga i le nei e fiafi. O no loutou tau apa mai ala i loutou tūtua. Tari tonu o nisi o tou ua whaatolu whaalua o na la vea i sao ngā mea o le nei aso e pei o na iai loutou tāptua ma ta vela a wale atu nuu ma le mea o lo whaatari mai si o tātou waenga whaupwhai. Le tua lai le toi maua seisi awa noa ma moli atu le whaaftai tele a le whtalainga i asuru ape o le taitai whono fo i o le whaasini Australia nei I loutou wā lolofa ma loutou tūtau au mai wa tuā ai se whamatalanga le taitai whono lea. Na whapea lea I ata o toia pa ia a wā lea fio tama sa kuala. Le malu ma le mamea ma lolua whale na to ese. Ai maise o le pa ia a wā lea fio foi. Ma kua sa kuala wa le lava maise o mātou ta māmatua ia whenuti a wa whao o mai lava lana so swani a wā le whamoe moe o le ne yaso. Ia le lo le tātou tū mālo le ale o ia I se whamtalanga. Ai le mwhai foi, na whaangaloina tai la tuai la ufionga whaasavalu ma walunga le whamoemoe o le whanga mwhale ase lao no loutau au pei o na iai le nei aso ma le whamoemoe whaafitai te le lava. O le lope umma le aso ngei o whai kauri ma kousiva pe anga o le kaofia. Nga olo I le lua afe o whakua lava, abungi koe mai se skupe. O kupe umalanga iai ia lela o mai kongo le ipu, ai lua afe le o le a matai le mātou whaamai boi. Le so whaaftai. Ia msio ka koka maa kua ka mori whaasamaru ia, sumai sa so loa
mamrema la fankoze ya alu ya kusamadu ya ufanya na yolo ya manu wao lea ya wai ka ku ka fomo ya de tulaika ya kuwame ya kuwame ya maisha malu re kumalo yo mai ku tele ba mai ku paulani alors ya molin fa malo ma le fa kele e lo kako ku malo e lo fianga ki fongo ya o le fanga mo fatsela e mai so kako ku malo malos ya wa ngakar fa moimoi o kako waiga ya o le la kako wo mai lo ile fa yungo le fa moimoi ala le kako fa kfiki ya o le fa kfiki le kusala o le ia o ke whamaluru aku. Ia langa le mwhai au ngā mai ele whala oto pe au ina se ele lupe o le whoanga. Wā le soa ma le whamoimoe, ia o ke whamaluru aku se o ka mā, kua ea whasavalu, ia o le aua o mai le usungei le whitreinga ia a wāla usau nganga, me la lea a maia, ia o ngā kua ko lo leo le kako whakawhiki i le kausala o le F.A.S.T molonga i ku maro maroti o palauri molonga i ku whaafitai. Whaafitai lau whitarainga sola. Whai lawa lau whonga ma whonga tau mori o le mawhtanga la inga. Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O pa ia masa o le nei aso. O te manatu. O le ade toi a whaisa o whamtalanga. Ai mai pa ia fa le nganga na sa noa ia i fitalainga pare fa fenga o pa ia na o le fa foi ala so ne mer fa moi ne a fa ia se tangata na malanga mai fa moi nei e vai fa tuatua e o tarton e fa tu tele le toro fa tu le so no manatu le ina nei u mi fa mtalanga o i le tau nuai upu foi e masani na ngana i tangata. E titi a ole la au ia o tangata. Ole, si o mātou ta māmatua le whiongan matua mai po, le whaasawan po. Ole, so umale o lo mātou ta māna mātou, so i fua maola mai se i tulo. E alu lo mātou ta māna parapala, au o ta ila fo. Tupu a le whavelave, sa ue alu le ainga. Tupu a le whavelave, sa ue alu le nuu le. O ie tau mai e le tangata, e lilo ana mio sa whai. Ioi. O le alaua mātou, tua nei na oi mā umasi o uso. Ia e whata mā i alu mātou ai. Le ma whai le nei tangata o na. Sisila, e au mau sa amboa. Aina tau nuu mai le pō le asolulu. I sini dei. Ono le lango lava. Tamai. Tu lau o le whatalenga e surape. O se alo e whasino le ainga nei wharsela. O le batu tila. O le wharsela ma o yo i lava. Le foi whainta. Le fioia. Le fioia le atua wau. Awa le komiti whaforo tato maftanga. Na manatu lea. O le ua tarusanga maitama.
O le awhai lava lana siva Samoa. Ia e mātou te langolango. E lua awhe tala lana siva. Ona e tau ala, i le fionga le lauli o le mali toa. Fitalainga ia masina lupe, o se alo i whaasino le Aiga nei. Fale vai mi fale latai. Ia e tainane foi i le fitalainga, ia po le fionga foi i a fsavalu whaimata. Ia o pitanga ia, tele a whaipule, ia le atatia ia isi whaipule. Ia e fua foi le whaipule le se leni. Ia o taimer tau maruru, ia o alawa mea weri tanga toina le lua feta la la talaila sanga fa Samoa. E whanano. Alo whawhai, ai, mananga marifaa. Whangana whanua, kua wako i o kia sa marifaa Moimoi. Ia e ana i le, iawa ia whaatamaru, ia e le koe kau. Kamuki Aiga, e a pei ao whaiaku, e inoa lama re kupu, i anga whakupu, e inoa re kamali, i anga whakamali, o aso kere whapengei, e le so makalaru ko wha, e a o lea lama ua, pangingo, mamala, malama re whawhonga mai o Samoa o au, i a kupu whawho, o Samoa fo, i a maita o tukania, e a wai whaaloala o le fioma, Faatuatua, ia pei o masina fiale, kako kai fogo lauri e malikoa, ia mai se foi, le suer foi pule, ia masi grupe, ia o le mago rumo la mala, ia o le fogo, o le F.A.S.T, Faatuatua, le Atua Samoa, Samoa, o pai kukele o le mala. Oli mai kua le whakawhiki o le nge yaso e ala i le kausala pea o mau whailoa ia lewa kako koe fo i sala whai e o e sala whai e whai mea ma whai upo lue whai mea malo e a amaita paki ia moli fa malo ma fa kele e lo kako wainga ia Aleluia ia kula ilava ma le fa alo ka kala fo I ma le fa keke ngai kula le aso kong foi o le ua bo vela le fala ua faifo foi fitua le nei aso na fa pele o se le o ia fa kulou le au fa ngolanga pa ia le Atua ma o Latu Faatuatua fa tulou foi le pa ia le lawa wa fongo o nei aso fa kulou foi le pa ia le malu a fia le ia fiaf boli le fa malo le o sai malo le kawakai lea ua lama fai u lea ua o mai whakawhiki o kako waso pa ia o rei aso ma lea fiafs kari kongu lava o lea ua e lea I lava se PO e le I o iai se whikalainga ma se vanganga o nga whaapea lea le leo o fiu ngei e kaukala e whai masui e whai mafofonga o palauri kasi lua konu e mole a kuai le whamalo ma whawhikai pa ia o lea fiafi ma rei aso ia ngungu waku pe o iai pele o iai e ku mau lava pa ia e le ai lava se kasi e koe aingi umalele pa ia o Samoa wa umaunga sui ula ma mangu whakeki pa ia leo kako usapi ai a or ngei aso leo wa ava mua lea ku or ngei aso e ala ili kaulanga wa umaunga o sia ia o le sivar ngei a palauri kasi lua konu le anga o le ango whapai o le paki ia le la whakafikia kako wa fiafi o nga wapelea o le mai kaua o palauri kasi o palauri lua I o palauri kolu le lau le luma o le ki o foi aku o palauri kolu lau ngau mai luma o ia e valau ai mar falo alo ia a pia
sa vai o le ainga kasi. O ambe o maua o ambe o kokoe ria fiafi. Kako o mai kako fifia ngale aso ngei. O le aso le fia ma le aso o le whamanguinga o le limba kausanga o le aso whangau. Melea, alo mai, se ia su mai ale, pa ia le ainga sa murianga. Sau ngoa, le au whapai o ngei aso, ia su mai o lela, whairika ko sif Samoa. Alo i o whaivar ngei aso, ia, skako pese whamurimbole. Amakar ko sifale. O le alo wa amakabea ia, palau ni whansa. Amakar ko sifale, lima se lau kala. Malo mo F.A.S.T sau ngoanga maka ngofia le ku malo malosi ia o palauli malonga ku ia awan nge yaso mo Moimoi o le whakawhiki lea o le Moimoi o le kakawainga o le whamangakuinga o le lima kausanga o le kako F.A.S.T ia o li oli mali e per kako komiki Vai le ki pokoko o le pankeke o le chairman pan o le whausi e oso uma mai a ma le whamsea. E oe, awange koe kuo se mea ua kau whai ia pā o le whawili whainga o le ngei aso o le iloa e le kākou lau whawasega mo whaikau ma lore pare ma lore o sa. Pei o le au whainga nuenga ia mai se le maualunga i o kupu ma o ngai Fale kua makausi Samoa i no ngāo au kele ia whapea foi le maualunga o le kākou mawhukanga ia o lea lau o kākou wo o mai loa i le si ui o ngei aso o au ngā auke e le ko e kala inga ua mangingo lau silsila ua mangingo lau vāvai o lau whalongo ia maise o lau loko whāwhika ia e le tua. E ala fo i lea o le kākou poko ia a wāse vi inga o le tua. Le Moimoi o lea o se sā whaoki. Lo kou maau pe leo se kala ia seve ma le kumalo o le kākou
Kai whongo sunga le lauli le marikoa. Ea langa whaika ai ngai lua, ai sa kapua, ai sa marikoa, ma malu ia ke oe whaiko, ia whapea foi pa io ai, ma vanga. Ia, sumai makala mai au. Ia awar fa Moimoi o le kaualunga, o le nge yaso, o le kāku paki, a le whaku kua le kua Samoa kasi. Ma lou whaloalo F.A.S.T. Mai ase paki lea ngā mo le MC o le aso. Ngalo sola whai o le whaiwa. Ai, au ke le inga nganga i se kala. Ai, mua ngau whapai le kala sālea. Langa e whainkao ka masao le langi. Le lenga ko kofi e le akua e maisi. Ngā malele iai, mari e koa, ka vika vaingu pō. Hamoa, ngā ifua me unga, i le akua ma longa whinga ngalo. Ai ole a whakiri lau mea i le au whinga luenga ko kofi e le akua. Te aunga ngā auke ma le wha Moimoi sa punga ngau i kakalo. A lea o iai le wha Moimoi le F.A.S.T. Lima kausanga wau dia. E leo kākou. Ka mālo le sila mai le langi. Wa ma ka lupe le so pe o se unga kupu ngalori. Wa ma ka ia sa voi pe se unga kau ka ia le wasi. Wa ma voi se. E mongi le lofo le kua. Lauli. Kulaunga. Kuisa walalo le malai lale. I murungu. E vekei a iupu le kungu. Lale alo angengi a e fu o le salo konga whawai le kua Samoa. Wa mafuai le so. O le ase ka mu whainga alo ku malo. Ngā ngai wha maunga kasi e ore kolu. O le meua mai le kua. E le koe kele se kala seve. O leo o umanga pai o lufongua ku langa o sama whainga. Lima suru mai kasi ku malo. Se kaimi o ngā whakalai le iaises. Ia e mako ke mai lupe aku. Yonga li kai fongo malo le koa. Lau, ia o ko mamanga. Samoa. O le siwa le ngei. Ngā ngai fo maunga ang umerkas. E whainkale fio keiko mo ngalo. Fio voila inga sa malau. Ai pora pui. Ele malo ka wa sa. Lau kinga lau de lek. Mai se voi sa o fa. Ko ngiu mal fa sa mal klenga le li de ku. Ya ki o le pule. Nga ngai fo maunga lua. Ya e whainkale fio lenga sa pesca. Wale fio sa e por pui. Ya le fale fa o sa maunga. Ya e mai se foi de kangalo su. Ko fio ku la fale ma le malu ya sa funge mo ka uri. Ya e mai se foi sanga ese. E kaumale ke kaumale swafo le fausau. A wale pa ia ainga ma vaenga wale fikalenga ya pa o ku. A wa popo mo lava wa le la uda le maliko. De kama fausau e fa mero yele mo ko le asi le la ko ainga sare asi mo le la ko va kalai. Sare kol mo le ak ma boy pu mo le ak be. Sare li fango mo le sa ka ngama mo le kinga lauli. Ole pa ia le ole farko. Nga whapea lea. Ia Samoa,
o le kākou siwa ringi. Tanga o le kaualunga leo whainga mea wale so. Kaiko, ma le kākou kumalo, ia sumaya. O lea le asa saa le ka malo leo kaiko. E longo whale kai malo lai o I mangase pit. O le kamalea e le whaingofia ia soia. Ia e ke busa vaiaku. Ai, yo vaya. Ia, o kai vau. Ia, maisi foi pesca. O ka pau uma le kako kumalo sa foku sa maunga sa funge. Ia, o le kako floa lea. Le amaka le kako siwa le koruafea. A la falava e lau lea ma sa mo e faap. Ia ma faap e lea e koruafea. Ia, tawia! Awange ngalo ya ke oi malau whafonga le TJ. Ia le sunga ia vesango ma le TJ. Le alawa se mea I ke momia mai. Ia whaasokai mai. Ia awalawa ia ngi whaafia fianga. Ia moleanga I numa. Ai. Manga koe le koe ai lolo inga so mako leo. Ua uma o nga pai u whangua le aso e afua mai le kai au le vi inga o le atua. Ma le iai le sunga le kausimkanga ruenga o le whailoko. Ua longo whakuila le whaafonga ma le mai moa. A o kakala le kou whaapa ia le akua. Ia kauia o le pua e ula.
Ma ku mawalunga pele vinga ile tua. A wao ngā lofa lea wa kingi ka ngu wai le wha Moimoi. A saili lo ngā makanga kasi lua kolu wha lima. Saili ngā lima kausanga. A o lea kua a wau kikele. O lo ngā lofa ma lo ngā ngalelei. A lea wa kako kari sapaya wha kua elele. O le nganga maleupu masagi wangalo ki ngā, ole ki ngā, i ngā uasi i langa pepe. Whape ngā la ngonga o le ngei aso. Wangalo whainka, wangalo le makiva, wa le ai ngi whawhi kauri, a le loko fia ma le loko whawhkai, vivi le kua wa kingi kaungu le whamoimoe. Me la lea ia whai ai masui o le fionga le kaikaifongo, lainga e asuruape, le susunga e le parikele, o le sui kaikaifongo, o le maualunga o le laulau a fongo whapea foi le public officer, le komiki whafoe le fionga, ia le kuavao, whapea foi le whikalainga ia mango, le fionga ia o Peru, ia whapea fo i wharikua ua whiriwhiria, a e maisa o le maualunga o le komiki o le kapenanga. Ia se kaimi wha uma se kala, ua aku i sui o le komiki, o le iai ko i ukeia, e whai ua ma whai se kako kala, e maisa o sa uanga mulmuri, alo kako kai ke fongo, a o ngai whasi le silanga ia, o lea o le a ngā ioi per kako ofisa wha mai ae la ko ngā luenga ai ki liwa mai le koko ma le pankeke o lea o le a luaku le por kalame a wā le sausauanga po le suenga o le kongi o le laei ea whakasi ai ma le kumalo e maupopo le anga o mea umanganga lau kongia. Ea. E le whaingo whiri ar kaikai. Ea ma le laurau. Ea le la kuaku le avango i le kako tijei. Ea wasa pese. Ea ngai sumai le ki sasa. Ma lau purikasi. Ea e mai se foi o lo laei. E kukusa uma kako e mumu uma. E oe, e o lea lara mai a ir ko miki marfiringa po ai. Ah, se kako vai. Ia, o le kara lea marfalinga, marfalolo. Ia, muliai, ia, o ngawhai, u leo le kako kara pe a maia ngā luenga reo. Fisa ko mulia kuru whawhkai. Thank you, Moimoi. Thank you so much. It's not an easy job. God bless. Ia, o lea na kua kulole avangor kako whaili. Ia kua kufoile. Kako waiga, ia sumailoa. Ia pole ala wala usasaanga o lea whai. Ia leo makaikur ko miki malo whalolo. Ia mai se foi pe o whailoa. Ia le kumalo maupopo. O lea angu merkasi ale pakar maupopo te mingei. Ia, sawi! Atua Samoa, Esa wale ufani ele singa fuwa de jimnarat.
sanga na le nena tima. Ia matonga e pite le nena whakumaki. O e peso ora ka kawaka o mea. Shake it, shake it, shake it, shake it to me. To me, don't stop. Kasi ai point. Ia o ngā maua leo la walufua I Samoa. E oi, ia maja bakbaki. Au la whai ngā rua ngāri. E, kou kere fia on. E o kenge whangaloa lai whai kākere. Alo whafkai. Ia, wala waku lau. Sunga le tijei. Ia, se pese mangaya. Awa ia panga ia la sumaya ngai mai loi lunga le panga le kama markinga male la pea
ku mai pe nga fa mole ia era usiva le ngai ku ma pe i folo fa mole amai fa mole ku mai panga ia fa mole u i fole a o la panga a fa pe le sa panga le ia ko usiva muli mai ai mali o panga ia e la ko e ka mali peselia la sa ili lon mang malu la e kukusa uma ko pea pa wal mele la su e ko mang malu o le ongo mea o le panga ile la siva ia o le la fo ile afionga ia pari enga ke pikia le malu o fa ka le kauvanga ai mali siva pe ngao ya ungali fa vingu fi ungali ya awale siva mele si ka malo yo si ka kulfinge i siva fa kas ingai fa vingu fi nga pikile ya e kukusa uma ko la e kasial mela su e o le ngo me o le panga i la siva ya malanga fa lo e ngau sau no atu le kai fongo e le whaingo fie fu le matou ngā ruenga ia o le lau sa vali aku ka lo le pese ngau sa ngau kai fongo siva whakamali siva le ongo mea ia whapenga le kako whamsingoinga le kako whamoimoi a le lau sa vali aku pe a ka bel pese a malie awe ke ku ia au pe au popolo tau au o longo winga popolo tau au ia alala tu pe ai le no foanga i wa le ia se ia o lava inga ia mau le toru panga fai ai lole inga marka ko final ia fai ue lo dor ka ko panga mal falau ia ka ko chica Mari Faatuatua.
Kausala, ya e koso e puru ruri. Ya, vai baki. Ya, ole moriako lo lumango malo e koru se laukala. Cinco aro. Ya, ole la alu le cinco puletasi. O kamaikai, cinco puletasi. Kamaikai pokinga a. Ya, ole tres whatever por ent. Ya, oso le makakau. Ya, ai ole purekasi. Mumu. Ya, le alava la sisila er komiki. Ya, e ori mai ai. Le la e or kama. Ilanga foi safari manga ke unga whakama ia sa whapengai. Ia, walau ma whaloro ka ko TJ. Ia, malorong sa. Sawi! Kini ku petang tang, lela resi me ko mga nga o ya. Ea, ku fai ulai na ea. Wale ko ya ya sia. E ko fai ya tulong e mo fami ya budak ko. Show me how to do it. He's sucking out in this place, and he's intimidating. Nobody wanna see you rising, and when they do, they don't even like it. They just wanna see you leaving crisis. Drive us off, you don't need a license. All of her, she can even ride it. Go ahead, move your feet just like this. Then he showed me the latest. We walk over the pages. What you do when you're so cool? Now watch me do my zoto, azoto, azoto. Now watch me do my zoto, azoto, azoto. Now watch me do my zoto, azoto. We walk over the pages. What you do when you're so cool? Azoto, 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 we walk over the pages. What you do when you wanna learn how to do this? So I'ma take you right through this. I took the dance system movement. So when you jump on the floor, better use it. First step is a step. You can move to the right, to the left. Yeah, you can even freestyle when you step. Put your hands in your head and you're ready. So go. Twist your fingers, you can wave and say hello, hello. Make a fist and you can hit tempo there, blow. No balance, that's how you do my so let me see you go. Cupid for me. Nobody wanna see you rising. And when they do, they don't even like it. They just wanna see you leaving crisis. Drive us off,
Just in
ma se wale mangangana nge aso mo lo ko pa ia Samoa e se lo feka ia vai ya ke ko kupu mai le tunu ya o ka ko na se marolo yo ko maru ya o ka ko maru o ka ko Aiga mele ya mo le ko fa malo mo fa F.A.S.T ya o ar fa mo nge aso ke lo le la ka ko papa no ai fa sidaku ka ko ai nga F.A.S.T ku or fale mremauka ya le wolongo mai el komiki fa foi wa lava mak ko el kapengango ka mafala i ngoi o ya lawo ku mai la ko ya o ai lawo le tina o tama ya suwa yo ya awasi ka ya fale pe yo le fasi sila le ma le fa lo ya la le no fai lo aku ku malo e mapopo ya le mo fai ala wa ma ko oringia pe no ngia Samoa lo ka ko wai no fa ku ku le Atua Samoa tas ya le mo fai lo mai ku miki ya fale la kai si umu ai maris fale assim oyo ama ia ole ko malo anga aro fukasi dua kon fa lima o fiku varu su mai loa ole avo ko mau ole price ole mapopo ya pole ko fa malo ko fa F.A.S.T ya ma de bakele ka ko vai ko fa ya o sai vai ole anu agua ile sabor o kumalo ye ko o le la filia ye komitia ya le kumalo e maro ya le la filia la ko ale la ka ko bore au ke ngeya so ya amor mo ka komitia ka pe me faile fa mo ka ko ya e a lo fa fo mai pe le fingaro coffee maro sai ya be se foi kupu mai o Samoa eu me kukere mo me kukolangi pe yang feyang wele ko na fukoli mo so ma ko le ro wa mo fa lo au le aso ma wo lu mai fo i vinga le tua wa le la mo fa Paula ma au la ve ko si mo le so fu mo le la fa au le mo ka ko wo mai i le ngai va en fa mo le au mo fo le oke e a wa le so mo ko ma au mo le fa so ya usi lo fa fonga ya ora au kamo ko lo ro la ko ole suma le tetai fa lotu pe o silfia kala loia ya kasi le afe luo se la uvalu sfulu leongo kala kasi lua valuongo tala kakala el kako kumalo fa sa leanga kasi lua ko fa kasi le F.A.S.T la ko sfulu kala ka ko kumalo nga ma kasi lua ko se la ko sfulu kala o vai singango iku asau kasi lua kolu e ongo se lau iva sfulu markasi kala sa lenga kasi lua e lima se lau valu sfulu marfiku kala sa tu paitea Tasi lua tolu ongo se lau fiku sfulu maleongo kala lua se fulsenge Aiga le tai kasi le afe koru se lau male koru kala le ai nisene le kumalo o samakau mafale la tai lua afe fiku se lau koru se fulu male fa kala o le kumalo sa fata Tasi lua fiku se lau ongo se fulu kala le ai nisenge le kumalo se umu lua afe ma le lima se fulu kala e lua o lima o le ai nisenge o fale alili kasi lua
kasi le afe kasi te lau lua se fulu ma le lima kala lima se fulu sengi o le sausauanga le sunga ya matamua ma le futua ia e fiku se lau se fulu ma le lima kala lua se fulu sengi o le iku malo a le pata tasi lua kasi le afe valu se lau valu se fulu ma le lima kala le ai ni sene o le kumalo va fonti fa se lau ono se fulu tala o ano amata si lua afe lima se lau valu se fulu ma le lua tala vai maunga tasi lua toru fa kasi le afe fiku se lau lua se fulu ma le lima tala fale ata tasi lua toru fa kasi le afe fiku se lau iwa se fulu ma le lima tala le ai senge le kumalo sanganga fa ia langor fanu mela le kusima ia le kumalo manga sanganga kasi le afe ongo se lau ma le valu tala. Wa ana lofi tasi lua toru fa lua afe fiku se lau se fulu ma le lua tala le ainsengi. Ea o le fionga le keikefongo o le kakawainga le iku malo le fanga mfarsela e lua afe ongo se lau ongo se furu ma le koru kala le ai ni sene o le sau noanga le tama matua ia F.A.S.T e lua afe fa se lau lua se furu ma le koru kala le ai ni sene ia o le whakawhiki le kausala mononga i kumalo palauli kasi lua koru e lua afe kou se lau lima se fulu ma le lima kala lua se fulsengi. O le kawalunga o le whamoimoi o le so e le fionga le kekefongo le lauli o le maali e koa mononga i kumalo o nganga i fomaunga kasi lua koru angari koru le kusi mai ia kusi wha umaka kongu mela ia kasi lua koru e whaafe ongo se lau lima se furu kala ea le ai ngisegi whaafe ongo se lau lima se furu kala ea le ai ngiseli o le au whainga le nei o lo kou anga le lei fuai o le maau sa o kou fua ia awari whamoimoi le lima kausanga o le F.A.S.T i singi au skalia toru se furu ma le valu afe lima se lau fa se fulu ma le fitu tala lua se fulu sene toru se fulu ma le valu afe lima se lau fa se fulu ma le fitu afe se lau lua se fulu sene ia amai se pakipakele ngale le kako mafukanga ia awa le alofa ma le anga le leo le atua ia le awa kako kingi ma kaungu le Moimoi ia kei loa o le aku lori kei fongo. O ia malo la vale usai fa malu luaku. Ia o au ia ngā se au au. Fa longo la vale me fai mei ka makua ma laku ofisa. Ia me la lea ia. Ka uia inga fai ka wangea i se maau au se angalelei. O Samoa F.A.S.T ni au skalia i onga kupu maonga e o ngai ku kele mo ngai ku kaulangi kei fongo mo le sui a mai se le ofisa fa pe fo le komiki ma le kako F.A.S.T ia wa pa ia le kapo inga ia ki o kou le finga luenga ia o le ala fa solo aku se me alofa fa ka va bui o sa uia le kako F.A.S.T ia la falu pe a fai anu e se se lo fengalo o no
La ru fa solo. Ia e fa malu lua kulanga i leo fa i ngoa inga o kou suafa. Ia le ala le po e malango ngai le fangongoa ia e kerkongu. Ia makuru ku ia ke kou leo whainga luenga. Me la lea le sui komiki o maika maikai. Ia e ku whaaku a maka mai ai le ku le lai ia le kako koma malolo. Ia o ngā whaasolo kwa i le whapei o malo whaaloalo. Whamalulua ku ngai ke o whaikau. Ia o whakamala le ofisa. Ia ai o ngā ongiso fufuanga. Ia ua ngalo ngā fsiri la kou a wale suafara whinga ruenga. Mele mure a koe ngā whaaloalo. Ia maasua soaku malu i poenga. Ia e makarikongu. Ia i leise meo lilo si whanga le kua whaafikai lau kou ka poenga. Ia whaafikai foi lau kou kalo. Ia o leo wala langu wani e yaso ma le Moimoi. E ala i le alo whaiva o le kako a inga whaku kua le Atua Samoa wakasi i le ngei kafo le akungu ma lo whaaloalo. Ia, vai si fai whaau leo sau pō lawa kuma ilang keu kusi ia kufua i o foia. A moli lea i kua i ia lawa kula ia sau pō. Alo, malo le whamangaku. Ia o ke loa o lea la. Koe whamangaku aku le kākou. Kai lai kua i o. Ia awasa me kausami moli whale. Awal karingo le sua alela kua kulole vangor kākou kai fongo. Ia awasang sa unga whai mafufuanga poklame. Ia awal nge yaso ia ngā whai ule se si o kua kākou mafkanga. Malo whaaloalo. Ai o la solomuri ka mai ki o mkamkangi. Ia wo foi pasi kwa ia le paka malo whaaloalo whaafkai kele. Ia, nguia le sok. Ua whamalo whaftai tele lau whitalainga sola. Mo le whafueina ma le taulimaina o le tātou waso. Whafkai kele lau whitalainga ia i le kauselu aku. O e masangi o whaiva. E le toi sili fo se tala o manatu. Ua vela le whala. Ua lea e mori atu le ngang whaftai tele. Ia lau whainga luenga, whalitua. Whaftai tele lo tau lava pale ma le lava umsai wa loa lava le tātou mawhitanga. Whaftai tele i lo tau lango i le Moimoi o le tātou ainga Faatuatua. Lea ua maua lunga ai ma manui ai le tātou Moimoi. E mole atu le ngang whaftai tele tātou mawhitanga. Pa ia o tupu mai ia o tapa au foi ma ainga ma le mamalu whawhalu purunga. E ngata i lea o le whaftai le tātou komiti. Whaftai tele. O upo le aso nei. O le mea te lulu. O le mea fwina te sele. A e lulu whale nganga e te sele i le ola e whawa. A tātou ngā lulu e whale tino. O mai mau tātou teimi. O le loto whaftai tele lea. Mātou te langona lava le whatau waa. Langona foi e le whea unga lo mātou whatau waa ma loutou pa ia ma loutou mamalu. Ai ua tau ama lava pa ia maulunga ma mamalu ma loutou tātou mawhitanga. Ma loutou sila ma loutou tangata tangai. I le atua ma le tala lei. Le moli atu le ngang whawhai tele i tātou ofisa. Au sunga i whailau tusi. Te utupe, ia sui foi o le te utupe ma le sui whailau tusi. Le mamalu o le tātou ofisa e ala i le tātou public officer. So ngai ngā Tasi ia fui maono. Nei le maua ase awanoa. Au au tanga ima ma tātou mata i le matango fia o le te wina o le tātou whale, ma le tātou ho. Ia, e le toi selu atu. O fia la. Ina o whaalongo i le tala le leiri tai ao na leila.
ua tali tonu ua whaamaliaina whaatasi tātou. O lo mai moa le atua. O whea le mea e te ngalue ai. O whea le mea le lei e te tāpena. E le lilo si le whanga le atua. O upu masani tātou te whaalongo ai le aso ma le aso. E le au aoa le langi. O mai moa le atua. O le ale mea le leina e tāpena. E la ngona al fia le loto. E whapena o na fia le finga ngalo le atua. Ia whaftai tele, natu, ia ua tau na F.A.S.T tātou malolonga. Ia e te talo atu le tātou fisa ma le tātou laulau. Ia fia maua sina minute pe a ta ape le tātou mafutanga. Ai o lea la o lo iai nisi o nai whaasisi langa ia wha mole nei te ua o le tātou malanga. Ia lewa umana sau noa iai ia le fonga le aso sau noa fo il whailo tusi o le vaenga e mana o mia. Ia e mana o mia le mai o le deposit. Ina ia i loa lau whai o tangata o le amalanga. Ai tā ua toi toru vai aso ia toi an tapuni leo o lo ofisa fai palota. Ia mo nisi e le sitalaina ia o latu suafa. Ai ua le toi fai sa utala le mela tātou te vai i Samoa. Aua leo le mela tātou te wha malolosi. O le a le mea e mawhai un tātou whai. Ina ia maua so tātou soaswani. Le tātou vaenga whai. Ai whafti tele, salo lātou ienis whasisilanga i le tātou page. Ia pe a ienisio mea toi fia talanoina. Au te iloa tele anina i mea toi fia talanoina. Ia ono leu tātou tā pena i le palota. Ia pau lea, ia mātou te whape atu. Ia anga leile tua i loutou. Ia lau whainga ruenga. Ia sana whaatumo le tua le utu whalenganga. Ia wātou whinga o tofi ai au na ai lo tātou tua. Ia whape fōi na anga leile tua i le tātou mawhtanga ia tau tutupu mai. Ia le mamalu whawhalu polunga. Ia ma le maualunga o le tātou mawhtanga i le tua matausi. Ia whapea o na iai langa le lei o le tua. Tālu sia i le lofo le tua. Ia maua se aso sā tae au le langi mama ma le soifua manuia. Natu ia o le alafo atu loa i le ta mamalo lo ia na te whai ua le tātou waso. Ia i se tātou talo ma le ngang whaalo alo. Ia, whaftai. Ia o lewa whao mai le o le ituma lo silio na maupopo. Ia lewa wha i loa mai. Ia o le ituma lo lea a whale la tai. Ma sama tau. A mai se pati tele. Mai se pati tele. Ia ma le lui muli lava o le tātou waso. Au le i whai ua. Wha tari o tau pe au i le simele la sau. Ma le wha alo. Ia e le whatau waa al pensione whai no sui o leo whainga ruinga le la Latu. E mole tuale nganga o whaftai te lava. Leo sunga te teifono, su te teifono, ia mese malu le lau. Whaftai mo tāpenanga o nei asa me soi la te uma lava. Sa a fia mo nei wha Moimoi, e le la titi tau tāpenanga. E tai le mol mawina. Ia mtau tia. Le mo le tole nganga o whaftai te lava. Ia te o tau. Tō ngā pātia mare. Tam whaiai. Ia wase manui o Moimoi peone ele nei asu. E le titi fole nganga o whaftai. Ia o support se mo lau langa uma. Ia le Faatuatua le Atua Samoa o Tasi Campbelltown ningi. Ia mo lo tō wanga le mo lo tō ma aumani mirasia. Leo tātou mol mawina nei asu. Ia mtau tia anga leo le atua. Me o tō whai.
whamaro whaafitai. E re whaingo whi, nei vai tau tau so i whanga o tātou iai. Nei tātou te mōri mawina. Ai whauta roto wanga lemu roto olofa. Whaafitai tere lawa. Kuna o lea tua e omonu ia. Te whaatu muatu meo to esem whanga o ina lei. Nei a whiawhi ma nei asu ma le wha Moimoi. E ala ia na wha Morianga. Mo o tōu mna o tōu ainga. A mesi na o tōu whanau. Wha moni atu lea tua. Wha moni foi lea tua ia sa tā pena mga sese. A wār wha Moimoi nei asu. E na lavoa. Mata ngō fia me uma. Ala tatu whai te tālu. Ma e ula wanga le rei lea tua. Ma e ula o lofa. Ne o mātou mōl mawina, ne yaso wha Moimoi, o e langalongo ina, le ainga Faatuatua le Atua Samoa Tasi, Campbell Town ni. O e uman manuia, le tua whaafitai, wa te re tula whai lava i mātou. Whaafitai leu atola 5 tausanga o tama, ua savali whoi, tautonu, o le a malosinan savali le manai. I lo wanga lei me lo whaatasi, lo mafuta, i ono taitai, a mesi lato umalawa, a whiauna, a whia, i a wālta mwhainga, o le atia ino si a mātua tunu o Samoa mo tangata, a wāse manuia mo le lumanai. Mātua taro le atua me umo sa mātua whairo nei aso whaatino, i a vi ai o elo mātua tua whaafitai, tailo wanga lei whaafitai ro lofa, le lava o mātou mōli mawina nei asu tāpena ngā uma. Pēna sa whenga iai ma lātou uma tai whono, su tai whono, komiti ma lau awhono. E le tua, i ia la o whio i meo mātou whatino. Ia mātou tāla mātou tāpena tua nei no whanga le tua. Tai whire muatu so i whoma lolo lau whanamo tangata. Tanu manuei a inga. Lo whapeona no pia iai. I le nio la o whio le tua sānga le muro la tua wola. Ta pena foi mo la sa ta alo sa pati e sa ni fa le nganga i matu umbalava i matu fa no foi o fola i o ngale mo matu ola tiai fa mo ni le tua ia la tu umbalava o mfan matu mafuta ne fiafi o a me o la tu to e fa nganga wina te fa tu mo ela i o fa mo ni foi nei matu fa na o matu mafuta ia mai matu umbalava a me se o nei fa le tua ia wa foli penga ia mo fe amo nga luenga la o fio ia ka le sio ngā ruru ai lātou. Ia matu talo lea le atu e tele pēli vinga wha fōi atu oi. Ona lo swafa i subu ole me te talo ni lava. Amen.
And also thank you very much. Thank you.
ni lava e mo mea ai. Ia e te lera o so soangi mo oe. Ia mai se o waiga mo te whai. Ma so kai le pepe event. Ia so skaimi. Fui. A ver, quem é que mais coisa? Oi, olha lá. Que a bicicleta come. Que a bicicleta come. Quem é o coelho atrás de lá dentro? Thank you. Happy birthday, F.A.S.T. Thank you for coming. Very good.